Asiahcun kan caan kan vun thongh ṭhan hna lai i tuzaan zong talk show tuah kho ṭhan dingin lam kan hruai i caanṭha caan sunglawi kan sersiam piaktu kan Pathian min sibik a thangṭhat um ko seh. Ramchung ramleng in Facebook in siseh, Salong TV in siseh, rak kan zohmi zumtu u le nau nan dihlak cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei. Tuzaan kan ceih hnga dingmi cu thlarau theitlai le thlarau laksawng kong a si lai i thlarau theitlai, thlarau laksawng kong hi nihin Laimi lawng si loin Khrihfabu tampi nih buaipi ciomi le herh zong a herh tukmi a si caah biapi ngaingaimi si i hramthawk in a dongh tiang a karlak ah vaivan lo tein nan kan ṭhutpi nan ngaihnak hnga ding ca zongah kan in sawm cia hna. Kan caan hman ding ning cu cathiang pakhat ka rel lai i ka rel dih tikah Reverend Jacob Biak Lian nih thla kan campiak lai, hramthawk thla kan campiak lai i cuticun kan caan biahalnak hram kha kan van thawk te hna lai. Thlarau theitlai kan hmuhnak Galati dal nga caang 20 le caang 2 le 23 kha ka vun rel lai. Sihmanhsehlaw thlarau theitlai cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak, nunnemnak, mah le mah i uk khawhnak hna hi an si. Cu hna a ralchantu phungbia zeihmanh a um lo. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hramthawk thlacamtu kan sawm ta lai. Thlacam hna sih. Hallelujah, ṭha tukmi Bawipa kan Pathian tuzaan zongah na bia i ruah kho dingin le ceih kho ṭhan dingin caan ṭha hmun ṭha na kan serpiak caah na min thangṭha ko seh. Tuzaan ah Bawipa nangmah sin a rami Thiang Thlarau kong biaruahnak kan ngeih lai tikah hika kan hal hngami kan siate zong an nunnak ah nangmah Thiang Thlarau fimnak in lamhruai hna law cuticun an kan lehmi an chimphuanmi vialte hi ngaitu nun ah sullam a ngeih i nifate kan nunnak ah nangmah Thiang Thlarau fiannak he nangmah an thangṭhat i an biami kan si khawh nakhnga dingah nangmah nih pumpak kan nunnak cio a ṭha bik in lam na kan hruai lai na kan umpi lai caah na min thangṭhatnak he Jesuh min in thla kan cam Bawipa ka Pathian. Amen. Kha sia cun nan ready cang maw kan thawk lai i pakhatnak ah biahalnak tluangtlam tein kan vun thawk lai i thlarau theitlai timi le thlarau laksawng timi kong tu hika kan tar bantukin kan ceih hnga dingmi si tikah thlarau theitlai timi le thlarau laksawng ti hi ai khatmi ma si phun dangdang pi dah a si? Thlarau laksawng le thlarau theitlai hi aa khat lomi thil dangpi a si. Thlarau theitlai cu Thiang Thlarau i a zia kha a si. I thlarau laksawng cu zumtu hna kan sinah Thiang Thlarau Khrihfabu rianṭuannak ding caah a herh ningin a kan pekmi rianṭuan khawhnak laksawng kha an si. Thil dangpi si, aa khat lomi si. Siacun Baibal ah hin thlarau theitlai ti hi pazeizat dah a ummi, zeidah cu theitlai nih cun ai tinhmi si, zeidah zeiruang ah dah cu thei cu tlai a hauhnak a si? Thlarau laksawng, thlarau theitlai ti kha cawh lo ding hi biapi ngai i voi tampi cu thlarau laksawng hna kha pakua um tiah kan ti ṭheo tawn i zeruangah pakua um tiah kan ti tiah cun thlarau theitlai he khan kan cawh caah khan pakua tiah kan ti sual bia khi si. Thlarau laksawng cu zumtu a simi nih thlarau thiang thlarau kan co hnu i amah thiang thlarau atu i U Thawng nih chim bantukin thiang thlarau nih kan nun ah a langhter dingmi thiang thlarau sinak a character a zia kha thlarau theitlai cu an si. Cu thlarau theitlai cu kan pum i kan nun i a langh tikah zumlotu nih khan hodah an hmuh tiah cun kan chung i ummi kan chungah thlarau na ummi Jesuh mui an hmuh i Jesuh mui an hmuh tikah amah Jesuh le Pathian nih sunparnak a co. Cucaah cun thlarau theitlai cu biadang ka chim cun zumtu nun a si. Zumtu nih kan ngeih dingmi ziaza nun kan ngeih tikah sunparnak a cotu cu kan Pathian peng a si ti hi ka hin vun chim ka duhmi a si. Thlarau theitlai cu pakhat te lawng um ko. Mah cu pakhat te belte cu amah thlarau chung khan a rami a si, thlarau nih a ngeihmi kha a si ko i thlarau cu kan chungah um tikah khan zia tu kha thlarau i a zia tu kha phun kua ah hmuh khawh ding in ai ṭhen kan ti lai cu. Cucaah cun thlarau pakua si loin thlarau pakhat nih a ngeihmi zia kha phun kuan a langmi kha a si. I cucaah cun thlarau laksawng timi cu zumtu nih Pathian sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding ca i a hriamnam kha si. Hriamnam le zia cu aa lo phung aa khah phung si lo i cucaah cun thlarau zumtu pakhat nih hin thlarau laksawng hi ngeih lo khawh si ko. Ngeih lo tlawmte zong ngeih khawh, tam deuh zong ngeih khawh. Thlarau theipar hi cu zumtu paohpaoh nih hin kan ngeih i a langh khawh le langh khawh lo tu kha cu thil dang a si. Thingkung nih vawlei ṭha a tlai a khomi thingkung cu a tlai a ṭhat deuh bantuk le leichia a khomi thingkung cu a tlai chiat deuh bantuk zong khin ai lo ngaimi khi a si ko. Cucu a tawinak in mu. Atu i thlarau pakhat nih zia pakua in a tlai tiah kan se thong ti bantukin khat thlarau nih khan thlarau pakhat nih khan zia hi pakua lawng maw ngeih lai? Baibal i a um lomi zidang tah a ngei ve kho rih maw? Kha pakua lawng kha maw a zia dihlak si cang hnga? Hi thlarau theitlai hi Galati panga caang 20 le caang hnih tanglei na rel siah cun thlarau theitlai hi pakua tiah langhter i mah lawnglawng hi kan chung ummi thlarau na ngeihmi ziaza si loin atu thlarau theitlai pakua kha nifate minung nunphung i a biapimi a biapimi main character an si ti kha chim ka duhmi si. Main character te cu a dihka zia a tengin kan chim ahcun nitin kan nunnak zia cu ti cawk ding ka si lo caah a vun fun a vun fun hna i kha thlarau theitlai pakua kha minung kan nunphung i kan nun i kan ngeih hnga dingmi ziaza tampi kha vun fun vun fun tikah a fapi panga na chim bia tu khi si ti kha a theih ding ah a biapi ngaimi si. Kha thlarau zia pakua pinah khan tahchunhnak ah mi pakhat khat nih thil a vun tuah i a tuahmi kha keimah ka si lo, ka chung i ummi thlarau nih a tuahmi si tiah hei ti sehlaw a si lo ti khawhnak lam um lai maw? Khakha cu God side le man side biachim a si i nihin ah minu pakhat thlarau lei a puitlingmi biatak a fiangmi nu mipa nih cun thil ṭha tuahmi vialte hi keimah ka si lo, ka chung a ummi thiang thlarau lawngte si ti kha a fian khawh hrim awk a si. Sinain biatak a pem deuh lomi nih cun kai zuam, kai hnek ti zong kha a lungput zong a si kho men nain thlarau theitlai taktak cu kanmah nih kan tlaimi, kanmah nih kan chuahtermi nun dawh khi si loin kan chunglei ummi thlarau nih kan cung kan nun i a par a chuahmi theitlai an si caah ziaza ṭha ka ngeih i na zia ṭha ko e a ka ti i keimah ka si lo, ka chung a ummi si ti hi ka chim khawh hrimhrim awk a si. Amah belte palhnak ka ngeih tikah ka chung ummi thlarau a palh kho hoi lo, a palhmi paohpaoh hi keimah ka si. A ṭhami paohpaoh kha ka chung i a chuakmi thlarau ka si. A sullam cu keimah minung tisa hin zei thil ṭha hmanh thlarau nih a tuahmi thil ṭha cuai chun ahcun zei thil ṭha hmanh ka tuah kho lo tinak si. Cun ziaza dawh zong ka ngei kho lo. Asinain tisa le tisa cuai va thlai ah khan cun thil ṭha ka tuahmi zong cu va um ve ko hnga nain thlarau nih a chuahmi theitlai le nunzia he i tahchunh ahcun keimah hi ka mihring sinak hin Pathian mithmuh ah zei thil ṭha hmanh a chuak kho lo. Ka cung i thil ṭha a chuah a chuak sualmi um ahcun ka chung i miṭha a simi a thiangmi Thiang Thlarau nih a chuahmi zia lawng te khan si ti kha chim ka duhmi si. Thlarau theitlai kan ti tikah khan kanmah nih khan kan tlaimi si loin thlarau tu nih a tlaimi si ti kha atu kha keimah kai fian ning kha si. Si Thiang Thlarau theitlai a min hrimhrim ah a min hrimhrim ah khan Thiang Thlarau theitlai ti si caah khan keimah nih ka tlaimi cu keimah cu Thiang Thlarau ka si lo i keimah chung tu ah khan Thiang Thlarau a ummi a si caah a min hrimhrim i Thiang Thlarau theitlai a si si ahcun a biafang nih a langhtermi cu keimah nih ka chuahmi si lo ti kha na fian ning kha kan i dawi ko a hmaan ko aw. A si si ahcun makha Thiang Thlarau nih a tlaimi a si si ahcun Thlarau theitlai ah khan dawtnak, lungsaunak tibantuk pakua hna kha an um i kan hrin ṭhan hlan ah khan lungsaunak, dawtnak tibantuk kha kan rak i nei cia ve ko. Asiahcun kan hrin ṭhan hlan i dawtnak kan neihmi le kan hrin ṭhan khawh i dawtnak kan neihmi kha zeidah ai dannak a um? Ah, si. Amah cu minung mit hmuh ahcun minung kan pianthar hlan ah nihin i a fawinak in nangmah kong kha si loin tahchunhnak ah hi kan hmai piangthar lo le piangthar kha van tahchunh ko hna usih law. I nihin i piangthar lo mi hna nih khin dawtnak tampi an ngei. Cun lungsaunak zong tampi an ngei. Khi hi thlarau theitlai pakua kha hei ngei ve hna sehlaw khi a lo. Asinain zei he dah lawh te cun thei pang chia le pang ṭha bantuk khi si. An sen an min tlung ko nain anih cu vun kheu ah khan khi zei kan ti le mah zawn ruahnak lawng te si. An rak ṭhatmi kha Pathian nih khi Pathian sin a rami ṭhatnak kha si loin sia pawl cungah ka ṭhatmi cu thil ṭha ka tuah lai ka cungah tuah ve te seh. Hi ka dawt tikah ka dawt bantuk ka daw ve te seh ti mi kan dawt kan ṭha kan timi zong kha a motive a lungput kha self mah ca lawng te kan rak si. I Thiang Thlarau kan ngeih hnu i kan co kan ngeihmi dawtnak kha cu dawt awk a tlak ca ka dawt khi si loin ka dawt lai i nikhat khat cu ka dawtnak hi a ka cham te lai ti ruahnak ka si loin ruang ngei loin Pathian a kan dawt bantukin kannih zong kan chung a chuakmi thlarau theitlai nih mi a dawt tikah ruang ngei loin mi a dawt cucu ai dannak si a leng cun dawt veve si nain a chung na vun kheu tikah khan a muru ai dang ti kha chim ka duh mi si thei pang chia le pang ṭha bantuk khi si Se maka kha a biapi taktak tu lio minung tampi nih kan kan ṭhelh lomi cu dawtnak kan ngeihmi hi minung tahnak lengmang kan tah tikah khan khi a lang kho tuk lo a fiang lo sihmanhsehlaw thlarau sin a rami dawtnak cu zeitik hmanh ah ai porhlaw lo cun keimah nih ka tuah a ti bal lo cun ruahchannak zong a ngei lo Bawipa nih tuah a ka fial i ka tuahmi ruangah porhlawt awk ka ngei lo maka kha dawtnak si zong in khawhnak a si zong ah thlarau theitlai pakua vialte khi maka khi amah le a caan tein a herh ning tein a tlai tawn cu mu thei cu amah le a caan ning te a tlai i Salm caṭialtu pa nih tiva kam i thingkung cu a caan hmaan tein a tlai a ti bantukin maki theitlai pakua khi voi takhat ah a herh lonak zawn ah tlai ve lo cu mu amah le a caan zawn te ah khin in khawhnak a herh tikah in khawhnak dawt a herh tikah dawtnak khi amah le a caan te khin a tlai tikah khan makha a tlaimi kha ka va ti ka va tuah keimah nih ka ti ti awk kha um lo kanmah hmangin a tuahtu lawngte thlarau nih a tuahmi lawngte si caah khan a donghnak zongah minung minthannak a ra lo Pathian ṭhiamṭhiam sunparnak a co asinain minung lei a rami dawtnak cu minung lei ah khan a dong ve minung nih thang co ve khakha khi a phi khi ai lo lo cun tlawmpal te vak van hlai deuh ahcun makhan a lang colh veve makha a na tahchunhnak ah mi a dawt lai ziah ma cu na men lo na dawt khawh ko ti ahcun ka pa ka pa ko ve tawn mi si ma kan zia si hei ti hrawng hrang khan a ra colh i maka kha thlarau lei kha a thangṭhat ti lo mi ṭha chung kan si ti mi ṭha chung kan si hei ti phun khan kan nih cu vai ka pa nih pe a kan cawnpiak cu hei ti hrawng hrang khan a ra i maka kha thlarau kha thangṭhatnak a co lo minung nih khan ṭhat thangṭhatnak an co tawn kha khi ai lo tukmi a si nain a phi ai lo lomi ti te kha si. Si sia cun kan lawm tuk. Cun a van peh chap te ka duhmi cu makha thlarau theitlai timi kha thlarau a tlaimi a si caah khan minung tuahmi zeihmanh um lo caah khan a si sia cun zeidah kan tuah tikah khan makha thlarau tleitlai kha kan ngah khawh. Thla kan cam tikah maw, rawl kan ulh tikah maw, asilole kan pianthar le cangka tein maw khakha kan ngahmi a si. Thlarau theitlai thlarau theitlai cu kan ngah tinak nakin piangthar paohpaoh nih thlarau kan co bantukin kan ngeihmi thlarau paohpaoh nih hin cu thlarau theitlai cu a um peng. Theitlai ti kha ziaza tiah ka van thlen ta hmanh lai i ziaza kha theitlai khan ai khatmi a si caah a piangtharmi paohpaoh nih hin Khrih thlarau kan ngeih bantukin cu kan ngeihmi Khrih thlarau nih cun Kha thlarau theitlai pakua kha na pianthar bak khan a ngeih colh. Nain a ngei a ngeih a pumkua ning te khan a um dih. Amah balte ka nun ah a lang nain nang na nun ah tam tuk a lang lo. Nang na nun ah a lang nain anih nun ah khan a lang tuk lo. Anih nun ah a lang nain kei ka nun ah a lang lo. Zei nih dah a langhter lo tiah cun hi cross ah a thi, cross ah Khrih nih a thihpimi ka minung hlun kha a ṭhawn tuk paohpaoh a si siah cun thlarau nih a ngeihmi ziaza le theitlai kha an lang lo. Keimah nih khan ka chilh khuh dih. I thlarau theitlai ka tlai, anih cu thlarau theitlai a tlai, a lang kan timi khi a minung hlun kha cross ah a khenh chih peng caah a si. Biadang ka chim siah cun thlarau in kan kal i thlarau in kan khah a si siah cun cu thlarau nih cun a ziaza nunphung kha hi a thimi cross ah khenh chihmi minung hlun cungah khan a ziaza kha an hung langh khi aw thlarau thei a tlai kan ti khi si. I a langh lo zongah khan makha theitlai kha chung a um peng a um peng nain kan hmuh khawh lonak cu a minung kha a ṭhawng tuk a ṭhawn tuk ca kha a minung a ṭhawng tukmi kha nifate a thah peng hau. Cu nifate thah pengnak cu vainam kap hnih harnak in a har deuhmi a bia kha a rel peng a hau. Cun Bawipa he khan an i chawnh peng, biadang ka chim cun thla a cam peng si cun a minung hlun kha cross ah a kir peng lai. Mithi ka si ti kha ai thei peng lai. Mithi ka si ti ai theih peng a si siah cun a chung ummi thlarau kha a sining tein a ziaza an lang ko lai. Cucu Khrihfa nun ti cu a si ti kha tawinak an van chim ka duhmi si. Zumtu nih hin tlawmpal tal i zuam pah ve le cawn pah ve hau lo maw? Tahchunhnak ah dawtnak ti hna, lungsaunak ti hna hi leicing khan tuahpi pah ve lo cun a lulu in a chuak maw? Thlarau theitlai hi exercise tuah piak hi a hau mi in ka ruat lo. I Thiang Thlarau tu kha kan nun ah a um ti kan fian cang hnu ahcun kan minung sinak tu hi ṭan tuk loin thlarau tu nih kan nun kanmah hi kan hmang selaw min thlarau tu nih kha cawlcang ko selaw exercise tuah phun kha a si deuh rua lo tiah kei cu ka ruah ko. Biakam rak khan ka nun cawng u ti bantuk cun dawt pakhat le pakhat i daw u ti bantuk lungsau tein um u ti bantuk pawl khi a ming tampi um tikah khan cawn phun a si lo si si ahcun ziah ma ka pek len hau hnga? Si mah ka kha a sunglawi ngai mi si. Atu thawng chim bantukin a min hrim ah thlarau theitlai si bantukin thlarau theitlai si bantukin thlarau thei kan nun a tlai khawh nakhnga ding caah keimah nih he tiah cu thlarau theitlai a simi dawtnak mah lam ah uk khawhnak ngeih ding kai zuam a si cun zei he dah kai lawh te cun lingmaw nih apple tlai a duh ve i tlai ai zuam bantuk khi a si hnga. Cucaah cun thlarau thei kan tlai khawh nakhnga ding ca hin kanmah tu hi i dinh bak kha a hau. Zeitluk in dah kan i dinh lai nih cun mithi tluk i kan i dinh ah khan kan chung ummi thlarau nih a thei tlai tlai ding khi si. Inn a biahalmi cu cuti a si siah cun pakhat le pakhat i daw cun pakhat le pakhat i zuam u ti bantuk te hna i zuam u zuamnak biafang te hna khi Bible ca a umnak tampi um. Mi khi khi zei a si tiah cun mensai in Pathian nih Bible minung sin a phuannak i a hmanmi an si ti kha chim ka duhmi si. Bible ca hi God side le man side in ṭialmi si i minung lei point, main point of view cun minung hi ai zuammi kan lo. Mah kha biatak a pem rih lomi hna ca khan minung sinah Pathian nih bia chim tikah minung main point of view minung lei khel fian ningin biachim lo a ṭhat lo caah caan caan ah cun i zuam u. Tahchunhnak ah kawl u hei ti bantuk Pathian cu kawl u law nan hmuh lai hei ti bantuk naih u law an naih ve hna lai ti te hna khi main point of view rak si. Makha nangmah nih na naih hlan ah khan naih u ti cu si nain a tak in na naih khawh nakhnga ding kha amah nih na chung i rian a ṭuan lo cun na naih kho fawn lo. Cucaah cun Bible ca hi main point of view le God's point of view in ṭialmi a si caah kha bantuk minung lei ṭuanvo ngei dedeng bantuk i ai ṭialmi tampi ummi kha minung le minung i chawnhnak i fian khawhmi biafang an si. Sinain biatak na vun pemh ahcun aw hi cu theihfiannak ah pei minung sinah bia phuannak a si. A muru deuh cu amah lawng te pe si ti hi a hnu ah hun theih hi a si tawn. Mah cucu biatak a pem a pem deuh lo kan ti lengmang mi biatak a pem e pem lo kan timi cu mah cu zawn te cu si fom cu. Mah zawn khan ka vun chap ta lai ṭhan lai i. Katin tahchunhnak ah Paul nih ca a kuat hna i a cakuat a reltu hmasa bik hna kha i zuam u, lungsau tein um u, pakhat le pakhat i daw u tiah a ti hna tikah khan a reltu hna nih aw kan i dawt awk a si, lungsau tein kan um awk si tiah i dawt zuamnak le lungsaunak zuamnak kan mah an i lak lai silole thih lei pang ah hin tabaw an pauh kho hnga mu? I thih lei kam ah cun an vun rel ka ahcun a tabaw paoh lomi tampi an um lai. Sinain Bible a hram thawk a dong tiang vun kal tikah Paul nih tete khan bantukin nifate ka thi ti I die daily nifate ka thi ti cun Galati pahnih pakul ah tete khan rihmi cu kei cu Khrih he khenhchih ka si cang tiah a timi cross i thihnak kong an rel tuk ton fian a si siah cun a puitling deuhmi nih cun an rak fiang hrimhrim lai ti hi keimah ka hmuh ning a si. Asinain Pathian bia cu fian ning hi i cenh cio phung a si lo. Mah cah cun kan i cenh cio lo caah khan the gift of teaching cawnpiak thiamnak laksawng hna a rak um phahnak a herhnak cu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Ka sia cun ka vun a dangdang hal chap awk um lo sia cun ka vun peh ta ṭhan lai i zumtu pakhat nih hin thlarau ngei ve ko ṭung piangthar zumtu si ve ko ṭung i zeihmanh pakua chung ah pakhat te zong tlai lo in um khawh si lai maw chan chungah? U Thawng nih a vun bet lai ka vun leh bia ai pehmi si caah ka chim bantukin a piangthar mi phungphung nih hin Khrih thlarau kha an ngei dih. An ngei dih. Cu an piangtharmi pa chung i ummi Khrih thlarau nih khan kha ziaza pakua ngei lo khan maka thlarau kha um bal lo. Nan vun fiang lai dah ka zum i cu Jesuh Khrih thlarau cu tlangval note nih a vun pianthar bak khan a co i tlangval note i tlangval note chung ummi Khrih thlarau i a ziaza le hi upa pa chung ummi Khrih thlarau nih a ngeihmi ziaza kha ai khat bak te si. Amah belte tlangval pa chung ummi Jesuh Khrih thlarau i a ziaza kha zapi te nih kan hmu kho lo. A ruang cu kha tisan a ṭhawng tuk rihmi a si caah khan a pumsa kha ṭhawng tuk i thlarau na khat lo. Kei cu upa deuh ka si caah a kum kha ka chim duhnak si loin upa deuh zong ka si, Bible zong ah mino pa nak cun tam deuh a theimi thlarau kha nun a ngei deuhmi ka si a si siah cun kha tlangval pa nunnak nak khan ka nun ah khan kha thlarau theitlai kha a lang deuh ti tu khi um tu ning a si. Inn a kalmi cu mipa pakhat nih thlarau hrinṭhannak a si hnu ah theitlai hmuh lo awk um lo in um kho maw na ka ti. A chingpi in langh lo zungzal peng e um a si siah cun a chungah thlarau rak um lo ka si ko hnga. A tlawm bik i lawmhnak tal, a tlawm bik khi khi thlarau theitlai zeimawzat tal kha cu a nun ahcun khi amah le a caan tete ah khan a langh awk hrim cu a si hnga. A langh lo pumpuluk a si siah cun ka piangthar a rak timi tu kha a rak pianthar lo deuh tu khi si hnga. Piangthar lo hmanh nih thlarau he thlarau theita he ai lomi nunzian ngeih lio caan i pianthar ko ṭung bu i zeimawzat tal a langh lo ahhin cun khi a rak pianthar lo deuh tu kha rak si ko hnga ti kha van chim ka duh mi si. U Thawng nih van chim tuah sem a cu. A chim bantuk khan thlarau theitlai timi cu Thiang Thlarau a si cang i thlarau nih a ngeihmi zia a si caah khan kan pianthar le cangka ten kan ngei nain voikhat ah hmuh awk in a langh lonak a ruang cu langhnak caan a um lo caah a si kho. Cun amah tisa minung minung tuk a si tisa minung tuk a si lengah Bible ca theihnak a tlawm tuk. Cu tikah cun a minung sinak a ṭhawn tuk tikah cun a tlai kha a lang kho lo. Cucu a si a tam bik cu ma cu si. I cucaah cun voi tampi cu kan um sawsawhnak ka sawsawh ko i zei piahtana um lo tlai hi valak len awk zong hi a herhnak kha Bawipa nih a umter lem lo. Ta cun a herh caan ah a herh caan zong hi a tlai ti lo. Mah cun tlai awk te a vong si nain a hong chuah ve ti lo ahcun khakha a piangthar ko nain a tlai a lak lo si ahcun tisa minung tuk a si tinak kha a fiang. Cun a chim bantuk khan a tam deuh cu piangthar loin piangthar a si rua tiah ka piangthar rua tiah ai ruah kha a si kho. Piangthar taktak a si ahcun a tlai zong a tlaiter a kan tlaitertu hi amah Pathian a si. Tlainak caan a kan petu zong hi amah Pathian a si. Paul nih ti bantukin vawlei cung mi hna lak hin dawkaw Pathian nih hin a chawr bak in a kan chawr tu zumtu cu a kan chawr i kan zia hi lang seh kan a theitlai hi lang seh law keimah ka sinak hi lang seh ti hi Pathian nih a duh tuk i a kan chawr tuk cu minung hi cu a kan chawr tuk caah hin kan theitlai langh ding hi Bawipa nih ai ngeih tuk a duh tuk cu bu i a langh ve lo le a tlai ve lo ahcun lunghrinh awk pahnih kan ngei. Pakhat cu Pathian bia thei lo a tisa ṭhawng tuk. Pahnihnak cu a rak piangthar lo piangthar tu a rak si tinak kha a si deuh hnga tiah kei zong a chimmi par ah khan ka van hmuhmi si. Cun piangthar cu pakhat pahnih tal cu tlai lo awk ṭha lo tlai lo khawh si lo tlai hrimhrim ding. Tlai hrimhrim ding. A tlai hrimhrim ding tinak nakin a tlai na ti si ahcun pakhat pahnih a tlai na ti sin pasarih kha tlai lo tinak ka si hnga. I mah kha biafang kha tlawmpal te vun bawmh ka duhmi cu a tlai lo khi si loin a lang lo ti tu khan tlai lo kan ti tikah khan minung holh in kan chim si. Si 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 si. E a ngaitu nih an rak fian lo sual ding kha ka van duh lo caah khan Thiang Thlarau kan ngeihmi hin pumkua kha na chung ummi Thlarau nih pumkua ngeih pumkua lawng te a fawinak pumkua ka ti tikah Thlarau nih a ngeihmi ziaza khan tling dih. Asinain kei ah khan pum hnih lawng a lang, nang ah pum nga a lang, anih ah pum sarih a lang. Kei pum hnih lawng a lang hi ka chung ummi Thlarau nih a tlai lo khi si loin a tlai ko nain keimah hi tisa minung tuk ka si caah makha tlai kha mi midang ei awk le nun hrawm awk tiangin um lo lakin ka phenh ca tu ah khin a si maka kha a tlai lo kan hei ti a si a si si ahcun ka ka theihthiam a hau hnga nain pumkua tlaitu thlarau kha um ko nain keimah tu nih khan ka phenh bia ka si a tlai lo a tlai lo mi a lawh bia tu kha si ti pum khat hmanh lang lo khin phenh khawh si maw ka ti bia pum khat hmanh lang lo i phenh khawh hi khi khuima caan caan ahcun a si zong va si men hnga nain zeicahtiah cun tahchunhnak ah lung lungsaunak lungsau ding bak si nain ka lung vung sau lo tikah nang na caah cun lungsaunak zong a lang lo tikah dawtnak chinchin theitlai kha cu a lang lo kha bantuk caan tete kha cu minung ah hin hi nangmah mithmuh ahcun ka tlai lo caan zong ko lai nangmah mithmuh ahcun ka tlai lo caan um ko lai nain khi kan nun kan life long kan lifetime khi kan nun lam thluan ah hin cun khi nangmah ca ka tlai lo hmanh anih ca cu a tlai in ka lang awk si nangmah ca ka tlai lo hmanh anih ca tlai in ka lang awk si zeicahtiah cun na rak ka dawt theng lo a si si ahcun a tlai ko mi zong ka dok aw nai hmuhter ve thut lai lo cu thil thil ummi mu tahchunhnak ah sialian hi ka dawt theng lo a si si ahcun a tlai bak ve mi ko mi kha ka ca khan tlai in ka hmu lo ma cu si ko te thil a um ve cucaah cun atu na ka halmi kha khi fiannak view tampi khan na ka halmi si caah khan hi kan nun lam thluan ah cun piangthar pakhat nih amah te tal in lunglawmhnak self control ma le ma i uk khawhnak koima maw ah cun a tlai lengmang ko la sinain nangmah kan i ton cil ngel lio kherkher ah khan tlai lo zong si kho ti kha vun chim ka duhmi si. Thiang Thlarau cu huham ṭhawnnak he a khatmi si caah theitlai pakua cu zumtu nun ah a zapi tein langh dingin amah Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin cun a kan uk kho lo maw? Tisa cu ma ṭhawng deuh ti ko. Sa cu ma ṭhawng deuh Thlarau nih a tei kho lo ma? A si. Thlarau hi a ṭhawng ngai ko nain minung hi kan nung ve ṭung i hi kan khuaruahnak hi a thi dih lo kan tisa duhnak ti hi a thi lo cu kan Adam pi hi mah hi a thih ve hlan lo paoh cu Paul nih a ti bantukin an i do zungzal ko lai chungah khan cu dohnak ah cun minung thisa kha ai tel zungzal i thlarau hi hramhram in zeitik hmanh ah rian a ṭuan khi a tlai lo i kanmah kan thinlung kan ruahnak a ṭhawn tuk tikah Thiang Thlarau zong hi ngaihchia tein tlai a duh ko nain a tlai chuak duh ko nain a langh kan langhter khawh lo a langh khawh lo caan kha a um tawn ko ti cu a fiangmi si. Kan thih tik belte ahcun a zapi ten cu tlai te ko lai. Si sialen mehalmi kha letwe hung practical taktak si. Zia kan chung i thlarau mi cu cak tuk lo maw ma cu cu zia kan pumsa duhnak cu a tei ko lo tiah na ti. I Pathian nih program a suainak le a thil tum ah khan maka kha thil kha ai telmi ka si. Khi kei cu zeitluk hmanh in thil ti khawhnak ngei ning law cross ah ka thi ti ai hngalmi nun ah thei ka tlai lai timi kha ai rak i thim ca tu ah khan si. Biadang ka chim siah cun media power a cak bakmi khi cet ten pan ten thuh law dup a mui ko lai. Hi miti pakhat a ceu taktak mi thlalang miti te khi cet va la law va thuh law a ceunak vialte kha phenh dih ko. Ca ti cun a chung ummi miti kha a cak tuk ve ko nain Pathian nih a rak plan cu makha miti kha vawlei phoh lo ding khan khi a rak suaisammi si caah khan mi power nih khan tampi a phoh khawh nain Pathian nih phoh lo ding a rak suaisammi cu cet pan te kha ceunak nih khan a rak phoh duh lo. Mah kha cet power a ngeih lo ka som Pathian nih ceunak a rak ser tikah khate khan a ṭhawnnak le fimnak in a rak sermi thil a si caah a si ti kha van chim ka duhmi a si. Dawtnak Pathian a simi zong cu thawng chim bantukin ai tel hrimhrim. Asinain khakha a ṭhawnnak chungin thil a siami, thil a tummi lakah ai telmi pakhat si caah si ti kha chim ka duhmi a si. Hramhram in mi pah a duh lo hna si hnga maw? Taksa duhnak nih ukmi kha thlarau nih khan eh vati si ahcun ti aana hmang loin a hi pah duh lo hna si hnga maw? Pathian cu dawtnak Pathian si i zeizong vialte a cangmi hi amah plan le amah thiltum le amah sunparnak ca an si. Cu a sermi thil vialte lakah cun tisan a ṭhawng tukmi chung i a theitlai langh lo ding kha a thiltum rak si. A sullam cu lungcak cung lungcak cung bak khi thil va cin lo ding bantuk phungsan khin Pathian nih plan a suaimi khi si. Amah thil ser lawng te khan si mah cu a fimnak cu si fom. Thlarau lei ṭhan ti le thlarau theitlai ti hi a sullam ai khat maw? Thlarau Thlarau lei kan ṭhang, kan ṭhang e ti kan timi hi. Oh, thlarau lei ṭhan le thlarau theitlai ti ti. Thlarau lei ṭhan timi hi Bible ca hin main point of view in a chimmi si. Minung lei in thlarau lei in kan ṭhang. Ah, sia Paul cu thlarau lei ṭhang taktak kan timi khi main point of view. God's point of view cun zei si ti cun na thlarau kha zeitik hmanh a ṭhang lo. Nangmah tu kha cross ah na thi chin lengmang. Cross ah na thih chin lengmang tu tikah khan kan zoh i Jesuh mui he nei lo chin lengmang. Sinain Pathian lei nih cun nangmah kha Bible na relnak i mithi na si kha an rak theihter chin lengmang tu khi si. Pathian lei cun na rak ro chin lengmang. Minung lei cun ah sia pawl ṭhang bak kan rak ti tu khi si. Cucaah cun thlarau lei a ṭhang kan ti hi kan minung hlun a der i thlarau nih hmunhma a lak hi pe nga simi kha pe ruk in thlarau ka punghman te sin a sining tein a hung langh khi thlarau ṭhan kan ti. Cu thlarau kan hung ṭhan tik tu ah khan a zia zong kha a hung langh chih tu khi si. Cucaah thlarau i ṭhan ti le thlarau theitlai ngeih ti cu ai khat lo a dangdang a si. Asinain thlarau i kan hung ṭhan tik lawnglawng ah khan a theitlai zong cu a va langh chih ve bia tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin thlarau theitlai pakua cungah khan nihin ah pahnih hei lang hnga thaizing ah panga hei lang selaw khakha ṭhan ah kan rel lai maw? Seimak kha cu ṭhannak i evidence pakhat cu si hnga. Na ṭhannak i a tette kha si hnga. Asinain thlarau theitlai na ngeih kha na thlarau ṭhan timi si lo. Nain na thlarau na ṭhan tik tu ah khan thlarau theitlai a langh ve bia tu khi si. Theitlai he pakua ning khin ka nun ah khan hmuh awk hei um selaw. Pakua ning bak khin rak tlai selaw mi nih hmuh khawh ning khin ah hi pa hi cu thlarau lei ah ki pitling bak si tiah an ti lai maw? Si thlarau theitlai pumkua a um peng langh awk a langh peng si cun thlarau khatmi bak khan a si. Thlarau ṭhangmi bak khan a si. Asinain thlarau theitlai le thlarau ṭhan ti kha ai lo lo. Na ṭhan tik lawnglawng ah khan cu a ṭhangmi a langmi thlarau nih a ziaza a langh tu kha si. Lang lo in tah ṭhang kho maw? Lang lo in a ṭhan paohpaoh si ahcun na nun i thlarau a ṭhan paohpaoh ahcun a theitlai kha a lulun a lang colh. A fawinak ka chim si ahcun a fiang ko rua te ka ruah i thlarau theitlai ti cu thlarau nih a ngeihmi ziaza vung langh kha va si kaw na nun ah thlarau hmunhma pek kha thlarau i ṭhan kan timi cu si. Na nun i thlarau hmunhma na pek kha thlarau ṭhan a si i hmunhma na vun pek tik hnu ah khan khi a result ah khan a ziaza a vung lang ti chim ah hin bik rua te ka ruah. Sanan atu na chim si ahcun Kha pahnih kha i lo hlah hmanh seh nek an ngei. Si. A dangdang te cun um kho lo. A dangdang cun um kho lo. I a hung ṭhang a hung ṭhan ve bak khan a tabaw cu hi keimah thlarau ka si i a tlai cu um cia peng cang. Thlarau ka ṭhang timi cu keimah ka tlak bak ka si. Ka vung tlak bak ah khan thlarau ka hung langh tikah a langh sinah khan a theitlai kha a lang colh ve. I thlarau ṭhan ti cu theitlai si na ti set in kha cu tlawmpal te a ṭam he zong khan ai kaih deuh lo. Khi thlarau ṭhan ti cu thlarau nih kan nun ah hmunhma lak ka si. Thlarau theitlai ti cu cu na nun i hmunhma a latu thlarau i a ziaza na nun i a langh ka si caah khan thil pahnih i chim ah khan a ṭha. Zumh le ngaihchih ti bantuk khan ai dawimi si ti tu khan fian ah hin a ṭha deuh rua te ka ruah. Thlarau i bawhte timi bawhte nan si rih hnuk in cawm nan hau rih ti bantuk timi hi bawhte ti hi anmah an thlarau kha maw hrinṭhan ka an si caah khan bawhte si rih silole an comi Pathian thlarau kha dah hme tein nan co? Thlarau cu a bawhte zong kha um lo i thlarau kan von ngeih bak ah hin a puitling ciami kan ngei. Pathian thlarau, Pathian nih a kan pekmi Khrih sin a rami thiang thlarau kan comi hi a puitling cia bakmi a si. Sihmanhsehlaw a rak cotu minung nih khan thlarau kha thlarau kan co kan ti tikah khan kan tisa kha a rak ngan tuk tikah cu tisa a ngan tukmi lakah thlarau a hung um tikah khan thlarau kha a lang kho lo, a hme te lawng ah khan a lang khi a lang kho i maka kha bawhte tiah a hei timi kha si. Ka cu minung hngalh khawh dingmi biafang a hman bia kha si. Minung hngalh khawh dingmi biafang sawsawh kha si. Thlarau kong kha a bawhte le puitling cia kha a chim duhmi kha si lem lo. Si u thawng chimmi kha a vung fiang tuk i mi hi Laimi nih kan fian lomi tak pakhat tampi lakah pakhat si rua te ka ruah i kan i evangelist pawl hi kan thlarau hi power a khat bakmi khoi maw thil cawi si cun cuai nga cuai ruk cawi kho phun thlarau kan ngei. Hi tang i ṭhumi phung zong chim hua lomi thlarau hi cu kan nih pawl thlarau khoi maw cuai nga cawi khawh lio ah hin nan nih pawl thlarau cu cuai hnih a cawi khomi thlarau kan ngei. Nangmah nih hin thla na ka campiak awk si ti bantuk phun i kan ruahmi kha a hmaan lo taktak mi si. Thawngṭha chimtu zong hi kan thlarau kha a ṭhawng hlei lo. A ṭhawn lo ning hi a mak tuk, ai khat dihmi lawng te si. Amah belte phungchim thiamnak laksawng kan ngeihtu a si si le makha laksawng kan va hman sawsawh kha si hnga. I cu bantuk cun tang i ṭhumi phungchim bal lomi zong kha na thlarau le ka thlarau kha ai tluh ko bu ah na laksawng tu kha pulpit cung dirnak laksawng na va co lo bia tu kha si. Kan power kan sining kha ai khat dih ti kha hun chim kan duhmi si. Mi pakhat nih thlarau in a khah tikah hin theitlai ma lang lai, laksawng dah lang lai? Thlarau i laksawng kan timi hi thil dang te si tiah kan ti cang i thlarau in a khat kan timi si ahcun thlarau kan khah deuhdeuh kan thei a lom deuhdeuh, kan thei kha ngan chin lengmang a lang, ṭha chin lengmang i cu ve bantuk cun cu thlarau theitlai kan hon ngeih tikah Pathian nih hman a kan duh cang. Mah cu hman a kan duh i Khrihfabu lakah santlaihter a kan duh tikah khan hriamnam a kan pek kha a herh cang. Cu hriamnam cu laksawng Khrihfabu ṭhanchonak ding caah, midang ca santlaihnak ding caah, thil tuah khawhnak ding caah laksawng kha a kan pek cang i cu laksawng cu a herh ning bantuk hman ding kha si. Cucu thlarau theipar, thlarau theitlai le thlarau lei ṭhan kan timi hna le a umtuning kha hi thil dang veve te kha si. Cucaah cun laksawng cu a rianṭuannak ding caah theipar cu nifatin a zungzal kan innchungkhar in kan zunput kan rawlchuan inn tiang khin theitlai cu ai pehtlai ding si. Laksawng kan timi tu cu Khrihfabu ṭhithruainak ding ca le a herhnak caan ah hman ding i Bawipa nih a kan pekmi kha si. Cucu thlarau kan khah deuhdeuh tikah hman a kan duh tikah a kan pekmi si. A kan hman hman awk kan va tlak lo zong ah tahchunnak ah phungchimtu kan si lo, zeidang kan si lo, kan thlarau theitlai te lawng ngeih duak zau in laksawng ngeih lo pi zong khan Bawipa nih a kan umter ko lai i umter khawh zong a si ko kha cu amah nawl a si. A duhmi kha pek ko hna i pek lo zong kha amah nawl kha a si ko hnga. Nan lak theipar tu kha cu Thlarau a ngeimi paoh nih khan kan ngeih. Si ka van si a chimmi kha tampi cu chap awk um lo nain thlarau laksawng le thlarau theitlai hi ai lo lo ti cu kan chim cang i thlarau theitlai cu character ziaza ka si. Cun thlarau laksawng cu ability thil ti khawhnak hi a service Pathian rianṭuannak ca i thil ti khawhnak kan ngeihmi kha si. I ai lo lo nain ai lawhnak area zong tampi um. Ai lawhnak cu thlarau ka hung ṭhan i ka minung hlun a derthawm i mithi ka si ti kai hngalh tikah ka chung ummi thlarau ziaza a langh bantuk khan thlarau i ka khah i ka minung hlun ai dinh a si siah cun thlarau laksawng ka ngeihmi kha har tein a um. A har ka ti lai cu. Sinain thlarau ka khah lo a si siah cun minung tisa sinak in ka khah a si siah cun thlarau laksawng kha ka ngei peng ko nain zeitindah um te cun carik a kai. Meithal in ka chim siah cun thlah bal lomi meithal cu sakhi kan hmuh dengdang zongah a puak kho ti lo. Cun namte har te ka ngei nain ka hman lengmang lo tikah khan thing a tei lo. Khi bantuk khan thlarau laksawng cu ka ngei ko nain thlarau ka khah lo tikah cu laksawng hmangin rian ka ṭuan tikah khan hlawhtlinnak a ngei ti lo. Khi nam hnawl bantukin thing a phet kho lo, meithal tlolh hmang bantukin sa a kap kho lomi meithal bantukin thlarau tlau tlaihnak zongah khan Bawipa nih khan a ka hmang lo. Cu a ka hman lomi cu zeicah dah si tiah cun thlarau laksawng ka ngeih lo ka si loin tisan ka khah caah khan thlarau tlau tlaihnak ah ka laksawng kha a hnawl bia khi si ti kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah Pathian nih a hman bakmi phungchim thiamnak laksawng a ngei. Phungchim thiamnak laksawng a ngei bakmi a phungchim zong thiam taktakmi kha a tluk lengmang a si siah cun a tlu cangmi pa nih khan a chim tawnmi phung a chim zongah khan khi mi an i thleng ti lo. Nan makhar gift laksawng kha a tlau lo, a thiam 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 ko nain hi hlan bantuk kha si ti lo. Cu bantuk cu thlarau laksawng le thlarau theitlai hi an um tining ai dang nain ai lawhnak tete an um ti kha van chim ka duhmi si. Cun thlarau theitlai cu thlarau laksawng a hartertu tiah ti awk maw? Thlarau theitlai Thlarau theitlai kha thlarau laksawng a hartertu si loin thlarau i ka khah paohpaoh ah khan thlarau i ka khah paohpaoh ah khan ka thlarau laksawng kha a har peng. Nan thlarau ka khah lo ka tisa tisa in ka khah si cun kha ka thlarau laksawng kha hi hman awk zong an tha huaha lo. Keimah nal sawsawh le keimah chim sawsawh khan zatlan kha a dong ko hnga ti tu khi ka chim duhmi a si. Tu kan thlarau theitlai kan chim nak khan thlarau theitlai hi khi process phun in tusa in nawlngaihnak ah a langmi phun khi a lo i nawlngai deuh kan um tikah khan phundang chim ahcun tun chim ning in kan thih deuh deuh ah khan theitlai kha lang deuh deuh. Si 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 hmaan hmaan. Ti khan vun kalmi kha si i chikkhat tiah phuk ti a zapi in lang loin tusa tein lang phun khi si. Cu thlarau a khatmi nun ahcun kha theitlai kha hmuh ding si hnga. Si. Hmuh ding si hnga. Thlarau a vun khah tikah khan tu kan halmi cu mah theitlai lang awk si thlarau laksawng timi kha si. Okay, okay, okay. Ah, okay. Thlarau theitlai cu laksawng thlarau theitlai cu character a si. Thlarau laksawng cu gift ability kha si. Ability thil ti khawhnak ka ngeihmi khan Pathian rian ka ṭuan. Thlarau theitlai cu ka character ka si. Mah hna pahnih kha hnu mai bakin ke le orh bantuk bakin an kal ṭi veve kha hau. I phundang ka chim siah cun thlarau mah ka thlarau ka khah ahcun an pahnih te khan thlarau theitlai le thlarau laksawng kha kel or bantukin an ṭangṭi. Ka ziaza mi nih an hmuhmi kha thawngṭha ka chimnak i kengruh bantuk i sport tu ah khan an cang. Sinain zeitluk hmanh khan phungchim thiamnak ngei ning law ka nun lo i thlarau theitlai a langh lo a si siah cun ka chimmi kha zeihmanh sullam a ngei lo ti khi si hnga. Ning cu cucaah cun thlarau laksawng le thlarau theitlai kha hmunkhat bak ah rian a ṭuan ṭimi kan ti lai maw ai bawmmi an si ti kha chim ka duhmi si. Thlarau thlarau laksawng timi kha Thlarau laksawng timi kha a sullam nan chim ciami si ko natein sau deuh tein ti lai cu. Okay. Nan vun definition nan vun chim than ko ta ham. Thlarau laksawng cu zei dah si tiah cun ziaza si loin thil ti khawhnak a rianṭuannak ca i Pathian nih pahrang zong si lomi pahrang cu kan kan nu le kan pa sinin kan vung chuah bak ah khan aw ṭhatnak hna kha pian pianthar a hau lo. Achunnak ah sia pawl hi kan lak aw thawng le sia pawl hi kan lak ah aw ṭha bik khan ah nan cang lai. Mi hi rak piang thar hlah zong law nan aw ṭha ṭhiamṭhiam ko lai. Mi nan pianthar ca nan aw ṭhat mi si lo. Lapsawng nan sang ah khoi maw nan nu le nan pa khan nan hmuhmi talent a si, pahrang a si. Sinain nan vun pianthar tu ah khan nan aw ṭhatnak kha Bible ah cu ai ṭial lo nain zei bantuk ah dah vung can ti cun thlarau laksawng bantukin Khrihfabu le a rianṭuannak a vung can tu kha si. Cu bantuk cun atu i na vun ka halmi cu thlarau laksawng le thlarau laksawng le theitlai kha hodah a langh hmasa bik awk si tiah na ti i a rianṭuan ning thlarau theitlai cu pungmang te ka nun ah khan a langh peng awk ka si. I thlarau laksawng tu cu Pathian nih a ka kawh ning le caan ka ngeih ning tu khan a rian ka ṭuannak khan a lang ding tu khan si ti kha vun chim ka duh i cucaah cun thlarau laksawng cu character ziaza a si. Thlarau theitlai cu ziaza a si. Thlarau laksawng cu thil ti khawhnak, phungchim thiamnak, mi hruai thiamnak, mizaw damter khawhnak, mi cun zei kan ti lai, peknak, zumh ngamnak kha pawl laksawng pawl kha thlarau laksawng cun si. Pathian nih a kan pekmi, kan pianthar hnu in thlarau kan co hnu in thlarau nih a kan pekmi a rian kan ṭuannak a thil ti khawhnak kha thlarau laksawng cu si. Pentecost ni ah khan mei lei bantukin thlarau a hung ṭum i pumpak cio kha zumtu kha a tongh cio hna tikah thlarau in an khat ti. Thlarau in an vun khah tikah lehkhana a lang hmasa bikmi cu dawtnak zong si lo, lungsaunak zong si lo, holh dang holhnak tu si. Kha holh dang holhnak kha a laksawng lei tu ah khan a lang i cucaah cun nihin ah mi kan zoh hna tikah dawtnak ngeimi aw hi pa hi cu dawtnak a ngei bak si nun ah lungsaunak um bak thlarau in a khatmi si kan ti lai maw silole holh dang a holhmi kha dah ah hi pa cu holh dang holh thlarau in a khat ni a khat lo tiah kan tah ning si lai. Si dawtnak kha dawtnak kha thlarau theitlai si holh dang holh khawhnak kha thlarau sorry dawtnak kha thlarau theitlai si holh dang holh khawhnak kha thlarau laksawng a si. I hiti minu mipa pakhat ka hmuh tikah thlarau minung a si le si lo cu a zei khan dah ka hngalh bik lai ti cun theitlai a ziaza khan ka hngalh bik lai. Sinain zeitik ah dah zei laksawng dah ngeih ti tu kha cu a rian kan vun ṭuan tik tu ah khan aw anih cu phungchim thiamnak laksawng ngei, anih cu thlarau thlarau tlau tlaih khawhnak laksawng ngei, anih cu mi hruai thiamnak laksawng ngei ti kha a rian chung i kan va luh tikah khan kan hei hngalh chin hnga. Sinain hiti kan i hawikomhnak bak i thlarau minung na si le si lo hngalhnak cu a theitlai tu kha a si ti kha chim ka duhmi si. Pentecost ni holh holh dang i an holhmi zong kha thlarau laksawng kha a si mah kha thawng ṭha chim do si cu holh dang in a holhmi kha Peter nih holh dang in an holh i a chimmi kha mi zapi miphun zakip ai pummi hna nih an theih tiang holh dang in a holh i a chimmi kha thawngṭha chimnak laksawng kha dawh bang si cu a laksawngpi kha lang cu. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a pekmi hna la laksawng a van laksawng a van langh pah a van pek pah ah khan a van co ah khan lak thlarau a co ah khan a laksawng sinak phungchim thiamnak zong kha holh dang in a lang i cucu thlarau tau tlaihnak kha si cu. Cucu ai pehtlaimi si ko ti ka ruah ko kei cu. Thlarau laksawng ti ah khan van hal chap te ka duhmi cu atu kan Laimi ah hin thlarau laksawng cu zei kan ti lai tu i nan chim ning ah sia cun Pathian pekmi bak si. I zuamnak in ngah bak lomi si. Si thlarau laksawng cu Pathian pekmi si. Cheukhat evangelist siseh cun Khrihfa upa si hna sehlaw khakha thlarau laksawng hmuh khawhnak mizaw damternak thawngtha chim khawhnak te he thiah an i zuam i cu an i zuam lakah cun rawl ulh hna in thla an cam i cu khawh in ningcang loin a tangmi hi tampi an um. Cucaah hi thlarau laksawng timi hi i zuamnak in ngah khawh a si maw si lo timi te kha. Keimah ka hmuh ning ahcun Sacung te nih Bible ning zong na van chim ve te lai, a van chim te lai. Laksawng ti paoh cu a min hrim lai holh in laksawng. Laksawng te kan leh cu mu. Laksawng te kan leh hnu hnu hi hal phun zong si lo. Sok phun zong si lo. Cun i zuam zong in laksawng ti cu pianpuai mirang nih zei an ti ma cu. Khi cu prize. Khi prize laksawng phun khi cu vai zuam zong a hmuh ding cu a va si nain Pathian sin kan hmuhmi thlarau laksawng hi zuam phun si lo pakhat cun hal phun si lo pakhat ma ca cun Pathian nih a zoh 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 i ai tlak ningin tiah ti ko Cathiang nih khan aa tlak ningin Bawipa nih laksawng cu thlarau nih a pek ko hna Pathian nih a pek ko hna tiah ti. Cucaah cun kan cawnmi hi kan hei duh tuk ve bia khi si ko lai i duh tuk cu sualnak cu um lo ma cucu a ṭha ve ko i sinain Pathian nih cun kan duh tuk ruangah hin a kan pe hlei lai lo. Kan ti khawhnak ding hmual kha le kan si ding a hngal dihtu Pathian si. Anih hi cu hi laksawng ka pek ahcun ka sunparnak a lang lai ti a hngalhmi kha pek ko lai. Cucu deuh cu a si tiah khan keimah ka hmuh ning cu si. Pahnih tein ka vun chim lai i uthawng chimmi kha kuatkhat Korin dal 12 caang 11 na zoh siah cun thlarau nih a laksawng kha amah duhning tein mi kip kha a phawt hna tiah ti. Nihin thlarau laksawng ka co le co lo le ka comi laksawng le na comi laksawng ai khah le ai dannak vialte kong ah hin keimah duhnak pakhat hmanh ai tel lo. Rianṭuan i a ka autu zong amah a si bantukin kei nih khuazei ah dah ka kal lai, zei rian dah ka ṭuan lai ti kha zeihmanh ka thei lo. Cucaah Pathian nih a ka kawh ning tein a rian ka ṭuan khawh nakhnga ding caah amah nih amah duh tein phawtmi laksawng hi Thlarau nih laksawng a phawt ning a si. Laitlang i rawl an ulh i damter khawhnak healing, the gift of healing, a zei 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 an halmi hi Bible an hngalh lo tuk caah titsa in an halmi a si ti kha pakhatnak ah leh kan duhmi a si. A pahnihnak cu Jesuh nih apostle pawl a rak thlah tik hna hin apostle pawl nih zei kan ṭuan lai, zei kan tuah lai ti kha, zei kan hau ti kha pakhat hmanh an hngal lo. An hngalh lo lio ah thlarau a thlahtu hna nih khan aw thawngṭha nan chimnak ah cucu nan herh, khakha nan herh tiah a ti hna i apostle pawl kha zeitik hmanh ah thlarau laksawng an rak hal bal lo. Thlarau a thlahtu hna tu nih khan rian a fialmi hna he ai tlak in laksawng a pek hna. Pahnihnak, pathumnak i tahchunhnak van chim ka duhmi cu na fapa te kha rianṭuan na fial a si siah cun vok inn sak na fial siah cun thing, thir, sobul na pek awk si. Rian a fialtu pa kha kan lung a fim zin pa na si ahcun kan fapa le kha kutin zeitik hmanh ah vok in sak fialter phung si lo. Amah balte tlakrawh in sak na fial si ahcun thil dang na pek hna lai. Cucaah cun thlarau nih a rian a rianṭuantu ding a kan auh tikah hin a kan auhmi he ai tlak in kan herhmi thil ti khawhnak tu kha funh le pekmi kan si. Kanmah nih rian kan i thim lo bantukin amah rian thimtu a si bantukin rian a kan thimpiakmi ai tlakmi thil ti khawhnak kha amah duh tein phawt kan si. Zei laksawng hmanh in ka pa ka pe tiah hal phung zeitik hmanh ah a si lo. Laitlang mi hi laksawng an halmi hi pei ka zaang zong an fak tuk i hi kan i Laimi tu hi cu Bible hi kan zoh lo caah zeiti paoh kha kan tuah peng ko lai. Hi awthang deuh i chimmi paoh kha hmaan ah kan ruah peng ko lai. I lungthawhnak tlachop in tisa in thlacammi hi kan tam ngaingai. Thlarau laksawng cu kanmah pumpak ca ṭhatnak a si, chungkhar Khrihfabu ca ṭhatnak a si. Thlarau laksawng hi kuatkhat Korin dal 12 na zoh zongah cun 13 14 na zoh zongah thlarau laksawng hi kanmah ca zeitik hmanh ah a si lo. Cun pei holh dang pawl nih holh dang holh theih lo laksawng ka ngei Bible ahcun holh theih lo ti cu fom hlah ko mu holh dang tiah ka ti lai holh dang chim khawhnak laksawng ka ngei a timi hna nih Pathian he kan i pehtlaihnak keimah pum caah a ṭha an ti. Zeitik hmanh ah thlarau nih laksawng zumtu a kan pek tikah hin keimah ca le ka innchung korkhar ca zeitik hmanh ah si bal lo. Khrihfabu pumpi ṭhatnak peng ah si ti hi Bible ah fiang tuk in a chim i a lawk ṭha lomi biatak a si. Tunai ah khan thlarau laksawng phawtzamhnak kong ah khan thlarau nih amah duh ning tein tiah tu Korin kuat khat dal 12 cang 11 nak zong ah khan amah duh ning tein a phawt hna caah minung nih a hal phun si lo, minung nih duh zong a ngeih khawh phun si lo tiah an ti. Nan dal 14nak a vun phat dal 14nak cang khatnak ah khan thlarau laksawng kha duh u tiah a ming a pek hna i duh u ti tikah cun zei phun kha kha duh kha si lai. Korin Korin kuat dal vei kha Korin kuat khat dal 14 cang khatnak desire duh u timi le kuat khat Korin dal 12 30 le cang khatnak i khi biatak tein duh timi kha vun langhter ka duh i mah khan compare cuai a thlaimi um i pakhat te vun leh ka duhmi cu 14 14 caang khatnak le 12 30 le caang khatnak kha a lungput le umtuning ai khat i hika ka vun rel ta hmanh lai i kuat khat Korin dal 12 caang 30 le caang khatnak ahcun sihmanhsehlaw a ṭha deuhmi asilosile a ngan deuhmi laksawng kha biatak tein duh a ti 14 caang khatnak hmanmi kha hman ṭhiamṭhiam. I mah kha hrilhfiahnak a vun chim ta ka duhmi cu mah khan na vun tolh deuh a si siah cun thlarau laksawng caang 20 le caang riatnak i a tlar tikah khan first, second, third tiah ti. Pakhatnak ah, pahnihnak ah, pathumnak ah ti a tangmi vialte kha cuticun a dangdang hna zong cu tiah ti. Cucaah cun hika hin caang hlei caang 20 le caang riatnak ka rel si cun a pakhatnak i the first gift cu apostle kha si. Second ah prophet, third ah cawnpiaktu saya te khan hmasa bik ah apostle, a pahnihnak ah a pahnihnak ah prophet, a pathumnak ah cawnpiaktu saya te khan a vun tlar i maka kha cun a dangdang tiah a vun tlar i kha thlarau laksawng vialte ah khan the best a ṭha bik a si lo sile a ngan bik tiah a tinak a ruang cu makha apostle sinak le prophet sinak le cawnpiak thiamnak kha a ti duhmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Thlarau laksawng tampi lakah a bikin speaking gift a bia chim khawhnak laksawng tu kha tlaihchan u pape in chia u ti khi chim duhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Nan duh lai i siapeng nih cu laksawng a ngeih ve ka pe ve tiah Pathian kha nan hal lai tinak ka si loin aw hihi laksawng tampi lakah hin speaking gift Pathian bia cawnpiaknak laksawng le Pathian bia chimnak laksawng hi laksawng vialte lakah an rak biapi tuk ti kha a ti hmat pia u ti hi thei u philh lai u cih ti tu khi a chim duhnak si ti kha vun leh kan duhmi si. Thlarau laksawng tiah kan tin hin ah hin thlarau laksawng thlarau laksawng kan ti. Sinatein kan mun zoh tikah Efesa hna khan cun laksawng petu kha Jesuh si dawh a si. Cu bantukin Korin kuat khat ah khan cun thlarau si dal hnih ka thlarau si i amah ka ṭhiamṭhiam le Rom ah khan cun Pa Pathian si dawh a si. Cucaah cun Pa Pathian laksawng, Fapa laksawng, Thlarau Thiang laksawng tiah ṭhen u selaw ṭha deuh hnga maw? Me hi UPC nih ṭha tein rel ve hna selaw a bawmh tuk hna lai tiah ka ruah i a sullam cu Pa, Fa, Thiang Thlarau hi sernak zongah an i tel peng, khamhnak zong an i, an i tel peng i thlarau laksawng a rianṭuannak zongah khan petu hi the third person kan ti lai maw thlarau lawnglawng nih pekmi cu an pathum te hin thumkomh Pathian hi cu laksawng peknak le rianṭuannak ah zeizong vialte ah ai tluk tian an i tel tinak kha si dawh a vung saṭal tuk fom cu amah balte mah ah khan vun ṭhen lo dingmi cu Jesuh laksawng Thlarau laksawng, pa laksawng ti khan na ṭhen ahcun nai palh le khoika theologian, khoika systemic theology, khoika hmanh ah khan pa laksawng, fapa laksawng, Thlarau laksawng ai dangdang tiah ṭhen zeitik hmanh a um bal lo. Kha vialte kha Pa nih pekmi zong kha thlarau laksawng, thlarau nih a pek timi zong kha thlarau laksawng, Jesuh nih a pek timi zong kha thlarau laksawng timi ah khan an i tel dih. Amah belte ca kan rel tikah Pathian biatak kan rel tikah aw hi thlarau laksawng peknak ah hin Pa Fa Thiang Thlarau hi sernak in khamhnak in thawhṭhannak in a laksawng peknak tiang pei an pathum hi rian an ṭuan ṭi ti kha kan fian khawhnak caah a si ti kha van chim ka duhmi si ai dawh taktak ma ka kha amah belte na lak sual a si siah cun Jesuh laksawng cuzet thlarau laksawng cuzet pa laksawng ti na thlen a si siah cun ka kha cu zultu hrawmpitu na ngeih a tlawm ngaingai lai cucu biatak a si hnga lo ti kha chim ka duhmi si. Thumkop Pathian an pathum ning tein laksawng petu an si. Peknak ah na tel ve si ahcun thlarau lawng kha min putter loin a caan caan ahcun pa zong kha putter ve ko selaw fapa zong putter ve ko selaw ta a sual lai maw? A sual lo nain nihin cu Thiang Thlarau chan a si. A tam deuh a hmanmi hi the gift of the Holy Spirit ti si. A tam deuh khaman tam deuh a hmanmi cu kha pa nih pekmi tipi nak khan the gift of the Father tiah a hmang ti lo. Pa laksawng tiah khoika cacang hmanh ah na hmang na hmu lai lo cun the gift of Jesus Christ ti, ti zong khan na hmu lai lo. Thlarau laksawng the gift of the Holy Spirit ti peng ka si. Sana a petu ah khan Pa Fa Thiang Thlarau hi an i tel tinak ca tu khan khate khan a umnak si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun thlarau laksawng kong zong ah hin Baibal ca chung i um lomi thlarau laksawng dang um kho hnga maw? Hi Baibal chung i ummi lawnglawng hi maw thlarau laksawng si lai i a dang Baibal um lomi cu thlarau nih an pe lo tiah ti khawhnak lam um maw? A um tuning cu vei he khan ai khat i thlarau theitlai khan a um tuning ai khat ṭhiamṭhiam. Thlarau theitlai kha pakua lawnglawng si. Eh, ziah pakua lawnglawng cu kha thlarau theitlai kha character si tiah kan ti cang i kha character ka ziaza hi pakua lawng ma um na ti siah cun kan lehmi cu kan rak in lehmi cu kha thlarau theitlai pakua ziaza pakua kha ziaza vialte i zei kan ti kha a fapi si kan ti bantuk khan atu the gift of the Holy Spirit thlarau laksawng kan list a si siah cun a cheu nih cun thlarau laksawng an list ning an fonh ning hi ai lo cio lo i 18 um a ti na 19 um a ti na an si. Sinain nupi ṭhit lo i va um nak te hna laksawng pawl nih kei cu nupi lo in ka um keimah bantuk nupi lo um khawhnak laksawng nan ngeih ahcun ti te hna nupi ṭhit lo i um khawhnak laksawng te hna na telh tu ahcun 20 leng um ko ee. Sinain khi a khaman deuhmi a rianṭuannak i Pathian nih a pek thlarau nih a pek timi thlarau laksawng hi cu 18 19 wancin ah hin a um i cu vialte kha a rian kan ṭuannak vialte i a fapi an si. Kha tete a ṭengnge tete kha cu ke zeuh zeuh tete kha cu tampi khan nih khan ṭengnge tampi va ngeih ko nain a bik i a rian ṭuannak i kan herhmi laksawng khan si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Mah hi Bible ca i a langmi tete hi atu a chim bantukin ka lung chung a chuak ngai tawnmi cu Bible cun um lo nain ka ruahnak ka lung ah a hung chuakmi ka kei chim nai. Ram pakhat nih uknak upadi an suai tikah hin a chikhan upadi ti um cu chikhan upadi pi kha um i ma cu chungah cun hi a teng tete kha tampi um i ma ka kha a ngan pi a chikhan upadi pi kha um i cu ve bantuk khan kan Pathian zong hin biakam hlun ah hin a chikhan upadi kha tuah i ma cu bantuk cun thlarau ram zong ah hin a chikhan upadi pi kha a lakchuang pi kha um ve khan a pel pawi tete khi kha kha cu minung i kan herh ning zat paoh hin Pathian nih hin a umter cu ko cu minung i kan zia le kan tabau ah minung sinak chung i a rak sermi minung zia he ai tlak i ai bawm kho dingmi kha Pathian nih khan a kan pek ko cu ti khan kei cu ka ruah ko cu. A hmaan a hmaan na chimmi kha i amah balte vun chim chap ka duhmi pakhat cu zei bantuk ziaza ziaza na ngeihmi vial kan ngeihmi vialte makha thlarau lak thlarau theitlai pakua khan fonh khawh dih an si. Fonh khawh dih an si. Phundang ka chim si ahcun nin vawlei cungah biaknak tampi rel cawk lo um kan hna nih cun kan va thei ban cawk lo biaknak tam tuk um makha biaknak vialte kha vun sum vun sum vun sum dih law Cain biaknak le Abel biaknak i fonh khawh an si bantuk khan nin i ziaza tampi kan ngeihmi vialte hi makha laksawng thlarau theitlai pakua khan fonh khawh dih khan si. An langh ning tete tu kha a muisam an langh ning tu kha ai vei lawh lo bia ka si. Tahchunhnak ah zeidang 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 khi sualnak ka va tuahmi kha zeitang ah dah va luh tiah cun mah le mah uk khawh lonak tang ah khan ke kanmah le kanmah kan i uk khawh lo ning tu kha hmun kul tampi khan a va lang kho ti tu khan thil um tu ning si ti zong kha van chim ka duh chih fawn. Thlarau theitlai pawl ah sorry thlarau laksawng hi tampi 18 hrawng hranghrang ah um ti khi si. Hihi minung pakhat nih tahcunak zumtu pakhat nih hin a co dih kho maw, a nei dih kho maw? Asilole zumtu pakhat nih thlarau laksawng nei lo in a um kho maw? Cu khawh in hihi thlarau laksawng neih lo in atu tahchunhnak ah pastor laksawng, evangelist laksawng nei lo in rian kan ṭuanmi hi teh hi kan hnek chihmi hi teh san a tlai maw tlai lo timi teh. Se se na ka halmi kha u thawng nih a van chim ve te lai. A ho piangthar paohpaoh hi thlarau laksawng ngei lomi pakhat hmanh kan um lo. Kan zaten kan ngei dih. A ho hmanh hi thlarau laksawng piangthar paohpaoh cu thlarau nih khan laksawng a pek lomi a ho hmanh an um lo pakhat. A pahnihnak cu kha laksawng 18 19 kha a ho hmanh nih an ngei dih lo. A sunglawi taktak. Cucaah cun Pathian nih laksawng a kan pek tikah hin kan takpum i ṭeng i ummi nih thil ti khawhnak tlawm tete cio lawng an ngei i kutdong nih zeizong vialte a tlinh lo i thil ti khawhnak an i hrawm bantukin kan tlin lomi le laksawng pakhat nih tling tein kan ngeih lomi hi pakhat le pakhat kan i herh i unity i rungrual in Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga ding ca si ti kha a pahnihnak a vun chim ka duhmi si. Cun a pathumnak i na vun telhmi cu pastor laksawng a ngei lomi pa a ngei lomi nih cun pastor a ṭuan awk kha a si hnga lo. Pastor laksawng a ngeimi lawnglawng nih khan pastor kha ṭuan awk si. Evangelist laksawng a ngeimi lawnglawng nih khan evangelist a ṭuan awk kha si. Amah balte evangelist laksawng na ngei lo nain hawi nih an tuah cio ko, ka kal ve ko lai tiah ruksai nai bei na kal a si siah cun kum hnih thum ahcun kal zong na huam lo ti men ko hnga, nai ngol ko hnga. Khakha zong na nai ngol lai tiah cun na pianthar lo ca zong a si lo, na laksawng a si lomi rian na ṭuan ca tu ah khan a si hnga ti kha chim ka duhmi si. Cucu laksawng a si le si lo cu zeitindah kan theih khawh lai? Thawngṭha zong hei chim thiam pah ve ko. Pastor zong ka hei ti khawh pah ve ko va si sehlaw khakha kan laksawng kha hihi ka laksawng bak a si ti kha zeitin in ah kan theih khawh lai? Si laksawng i theih khawhnak hi zeidah si tiah cun a tlangpi thu in tahchunhnak ah keimah hi pastor laksawng ka ngei ma ngei lo silo sile evangelist laksawng ka ngei ma ngei lo silo sile hruai thiamnak laksawng ka ngei ma ngei lo ti kai hngalh khawhnak hnga ding a pakhatnak cu kha na tuahmi kha na huam bak maw, na duh bak mi si maw, na laksawng cu ṭuan zong na huam bak lai i na ṭuan ah khan nai nuam bak fawn le maka kha laksawng ngeih le ngei lo i hngalhnak pakhat pakhat. A pahnihnak cu pastor na ṭuan lai i pastor na vun ṭuan piakmi hna piakmi hna ka hei ti ko lai i minung biafang ka hman cun na mipi nih khan kan pastor pa cu tiah an caah na thlum al bak a si siah cun pastor laksawng na ngei bak tinak kha a pahnihnak si hnga. Cucaah cun a pakhatnak cu na huam bak maw, hi na di a riam maw, nangmah lei khan thathawhnak duhnak na ngei maw? A pahnihnak ah ta a ti hmanh an in pio maw, kan pastor pa cu pastor ah cun a za bak timi na si maw? Cun na vun kalpi taktak ah khan tah a kal kho pah maw ti kha kha thil pathum kha cuai na thlai lai i mah cun zei laksawng ka ngei ti kha nai hngalh ko lai. A donghnak ti kha cu tlawmte lawng ka chim i zeitluk in dah awmin hmuh na ngeih ti tu kha cu tahfung ah cutluk in ka chia lo nain ka hei bet chih bia ka si. I a fiang bikmi cu nangmah lei i sandah a chuakmi duhnak kha le na va cawnpiakmi hna le na va khalhmi hna turun nih zeitindah nan hmuh timi kha laksawng i hngalhnak i thil pahnih si ti kha chim. A pathumnak cu na ṭuan taktak ti khan tah zeitluk in dah na diriamhmi hlawhtlinnak na ngeih ti zong kha a pathum. pathumnak ahcun a si chih ti kha chim ka duhmi si. Laksawng hi a dihlak in ngeih khawh si ma ti na biahram ah khan mu. Laksawng cu zei ruahnak ah dah zei tuahnak ah dah Pathian a kan pek ti kha biahram cu si cu. Zei tuahnak ah dah a kan pek kan ti tikah rianṭuan rianṭuan ti tikah cun minung pakhat nih khan zeizong vialte cu ṭuan phung si lo cu. Cucaah cun zeizong vialte zong a ṭuan kho lo, a ṭuan zong a ṭuan thiam lo. Cucaah cun a ṭuan khawh nakhnga ding caah hriamnam Bawipa nih a pekmi laksawng si caah khan a dihlak in ngeih awk kha a ṭha lo. Cun a dihlak in ngei sual a si lo, a herh zong kan i herh lai lo i ngalhriang bang kanmah lawng kan sual ko lai cu. A tlawmpal te kan rak ngeihmi nih khan a dang a ngeihmi midang a ngeimi kha kan i herh cionak le hmunkhat i rian kan ṭuan khawhnak le ṭuan a herhnak zong cu kan laksawng ai tan cio caah khan le kan herhmi vialte le minung herhmi le a tam tuk fawn tikah mah kha vialte hi i bawmh a rak herhnak kha a rak si cu. Cucaah cun laksawng hi dihlak in ngeih khawh a si lo. Cun a ngeimi nih hin tam deuh ngeih cu um khawhmi si. Tahchunhnak ah pastor, evangelist, cun hruaitu sinak mu Khrihfabu kong in kan chim si ahcun pali zong kha um khawh si. A tam deuh cu Lairam an ka hmuhmi cu pali a kepmi han um pah. Zei si tian cun pastor an tuan kho, evangelist zong an tuan pah. Cu khon cun hruai zong an thiam pah cun admin zong an thiam pah. Ma cu kho cun hlasak te hna zong an thiam pah. Talent ti la sak zong cu thlarau laksawng zong sak khawh a si ve lai cu. Thiamnak pakhat si phung cu cun khakha an um sinain a pak khi kha vialte tampi kha cu a um kho lo ti khan kei zong ka ruah ve. Si na van pe a pahnihnak cu Laimi nih kan i palh bakmi cu kan laksawng lo kan i thawhmi hi zeidah a poi bik tiah cun laksawng lo rianṭuan cu a ṭuantu zong kan re thei pakhat kan ṭuannak hmun zong kha an si vang caan tawi tuan tuan deuh i kan kal lai kha an i ngeih tawinak sin mu rian kan i dinh lai kha an i ngeih cu sinain pastor cu vai phuah awk le ṭha rung lo le titi awk kha ṭhat tung lo tikah khan kan i dinh lai khan cun hi hnu hin cun mi nih hin kan fian awk simi cu ka rian ṭuanmi hi ka laksawng si maw? Atu pastor ṭuan nan mah pawl zong hi mu mino nan si tu hin nan kum khua cozah zong rian ṭuan khawh si cu nan laksawng si hol ngol u hna nan hnok cu phuah awk nan ṭha lo zeiti ti awk nan ṭha lo i makha kha nan va ṭuan ve ṭung i lahkhah le pek nan hau ṭung nan cha thu le minung kan la kho ti lo nan laksawng si lo cun ngol u cozah zong rian sok u asilole akasa tama zong va tuah ve u nan ṭhawn ahcun phunphun zong va tuah a ṭha cu. A la tu nih pei an lak cabam cang si. Asiahcun laksawng cu tu chim siahcun hniksak a hau. Tinak kolom a hniksak i zeimawzat kum zeimawzat cu ka laksawng zei dah si ti hngalh khawhnak ding caah khan kalta cu a hau. Apostle, prophet, teaching pawl kha a biapi tuk first na vun ti a biapi tuk nan vun ti na vun ti tu tu ah khan upama mi bawmh khawhnak zawnruahnak dawtnak ti bantuk zong kha kha a biapi mi a teng i i bawmh thil tampi si thlarau laksawng cu thil tampi a si cu thil tampi cu santlaihnak kha aa dan cio ca khan cu thlarau thil pek 18 pakul lakar hrawng ummi khan a biapi hlei um maw a niam hlei um maw a fa deuh a ngan deuh ti bantuk pawl khan um kho maw timi kha. Si Bible na zoh si ahcun a ngan deuhmi laksawng kha ti silo sile the best gift ti silo sile greater gift tiah ti a ngan deuhmi a ṭha bikmi laksawng kha duh hna u a ti. Duh hna u a ti duhmi hi hal u ti khi si loin aw theihpi hna u, aw a biapi bak ti kha theihpi hna u ti khi chim duhnak si. Thlarau laksawng hi an biapi dih ko nain Bible nih cun a nganmi laksawng, a ṭha bik laksawng tiah a ti. Sullam cun speaking gift, Pathian bia phuannak laksawng hi a biapi bik bak ah rak chiah ko hi. I prophet tu cun va um ti lo i a tangmi cu cawnpiaknak, phungchim, evangelist hi a bia chimnak speaking gift hi a biapi bik in aw Khrihfabu vialte ah hin speaking gift hi inntung bantukin Khrihfabu a tlaitu a si tinak ca khan a chim duhmi khi si. Zeidang zong cun biapi dih ve ko nain a chunnak ah hi kan biakinn ah hin an biapi dih asinain mi hi a mauh zong ah khan biakinn a pur lo tinak kha si. Mah kan biakinn a biapi mi cu a tung khan si hnga, foundation khan si hnga. Cu bantuk cun an biapi cio dih ko bu ah hin speaking gift Pathian biachimnak laksawng hi respect u lunghmuih u a ti hmat piak u ti khi a chim duhnak si ti kha tawite van chim ka duhmi si. Nan cu ti ka ti tikah khi nang na laksawng cu zeihmanh si lo cu ti i namnak ah khan a chim duhmi ka si lo. Kha kong ah khan cun Korin kuat khat dal 12 nak ah na zoh siah cun nan lak i laksawng fa tete chunnak ah kan pum i thil ṭengnge lak i ummi tete lak i a zohchia bik santlai lo nan timi tu kha dawh bik in nan ṭamh i cu bantuk cun ti kha cu phundang khan a vun chim ṭhan i laksawng hen biapi dih sullam an ngei dih ko nain a ngan bik foundation bantuk i inntung bantuk i ti ah hin speaking kha chim duhnak si ti kha vun chim ka duhmi si. A hmasa bik ṭialmi kha ngan bik ngan bik ti tikah khan biapi bik hi ti ko sih santlai bik cun a hnu bik ṭialmi kha a list chung i hnu bik kha santlai lo bik tinak si si ahcun itin Si makha bantuk idea kha a keng ko laksawng a tlar tikah hin first second third ti a ti a pakhatnak a pahnihnak tikhan a tlar i tahchunhnak ah thlarau laksawng vialte lak i holh dang holh khawhnak hi laksawng a tlar lengmang nak ah khan no sung bik lengmang a tar cu no sung lengmang a tarmi hi mi zei zeidan si ti cun sign gift hmelchunhnak laksawng a lo zau hnga ding min si a tang ah khan a tlar. Hi minung cu bia kan chim tik zong ah hin a biapi bik kha a caan ah cun biapi bik biapi bik kan thim i hi zong hin biapi ve ṭhiamṭhiam tiah kan bet tawn hna bantukin thlarau laksawng a tlarnak kan va zoh u law hmelchunhnak laksawng khuaruahhar thil ti khawhnak le holh dang holh khawhnak le leh khawhnak pawl hi a tlar ah hin no sung bik ah a tlar tawn hna. Cu bantuk cun a dongh caan zoh tik zong ah khin makha pawl kha duhsa tein an rung lo chom ve colh ti zong kha vun chim ka duhmi si. Mati a sin lai, kawl a sin lai in ka han pakhatnak, pahnihnak te timi kha santlai deuh changtu changtu ti a si si ahcun list Bible chung list kan hmuhmi lak hmanh ah khan a list kha a sin lai an i khat ṭung lo. A caan caan ahcun khi ka dang i pathumnak simi kha pahnihnak zong si kho, panganak simi kha pathumnak zong si kho. General khan pungte khan um lo nain main idea bi khan cun first, second, third a timi sullam a rak ngei ko. I Korin a tarmi ah khan holh dang kha pathumnak a um, pahnihnak a um, Efesa pakhatnak pathumnak ah Korin ah a um ti kha cu khoi kha zoh nain general in a tlangpi thu na zoh si ahcun hmasa deuh i a rak tarmi hi a rak biapi deuh hrimhrim i cun a donghnak deuh i a rak chiahmi hi sign gift hmelchunhnak laksawng deuh hi a tlangpi cun rak si ko ti hi practical zong ah cun Bible caan rak tial lio i a cangmi zong ah hin si dawh hi a rak si hrim ko ti kha chim ka duhmi si. Nan cu ti ka ti tikah number bantukin 1 2 Korin zong ah 1 2 ai khat Efesa zong ah 1 2 ai khat cun Rome zong ah 1 2 ai khat ti tiang kha cu si lo nain general a si si ahcun hi a biapi deuh kha rak list dawh a si hrimhrim. I laksawng ai tlarnak Bible cacang kha va zoh law compare va tuah law ai luainak tete kha cu a um e ai luainak tete kha um na a tlangpi khan ai luai lo mak kha a rak mak ngai. Van zoh law lamkaltu ti cu lamkaltu laksawng cu apostle laksawng cu zeitihmanh in tuah awk cu ṭha bak lo cu a biapi tuk cang cu. Foundation a ti hoi cu. Foundation si lamkaltu laksawng timi kha cu zeidang he khan khan ai tuk thiam lo i a van changtu ah prophet laksawng a ti tikah cun kha bantuk prophet si khawhnak laksawng kha cu tlu awk a ṭha ti lo a ngan tu cu hnu ahcun a van changtu van ti teaching cawnpiak a ti tikah kan Khrihfabu hna lak le nihin Jesuh a rat tiangin a biapi laimi cu cawnpiak kha si peng cu. Cu i a van tang kha cu dupo van chiah awk a vang tha ko mi cu an i tuk pah cio nawn hna cu an i tuk pah cio nawn hna i a duh le a cung le tang kha hei then awk kha tha ko cu. Sinain a van tarmi kha apostle hei van ti prophet van ti teaching a van ti mi hna kha cu prophet chan lio ah lamkaltu sinak kha zeitluk in dah an rak har hna le cu nan cun prophet hna kha tah nihin cawnpiaktu hna le phungchimtu hna nih kha prophecy kha kan duh tuk caah thaizing a ra lai mi vialte theih dih ah nangmah na zawtnak vialte he van ti than na thi lai hi van ti khawhmi thil theih cu atu zong kan duh tuk cu ta kha tluk a nganmi kha zeitluk in dah cozah pi hi NLD nan hmu lai lo hi ti kong kha van chim kho sila zeitluk in dah maka kha prophet kha a that lai mu maka kan ram ah um kho si kan duh tuk hna ta cu kha caan ka si ti lo ca khan seriality a tuah tikah khan a biapi mi kha van kan chimh cun ai tuk ruang mi paoh cu ai tuk khin a duh tawk kha a lu tawk kha a let khawh ve ko ti kha khi kan Bible ning khan a fiang ko ti ka van chim. Tunai hmasa khan chikat te vun kir ta ning law i tunai chimmi ah khan laksawng tu i Bible i list tuahmi pawl hi general a tlangpi in si teng khi na tahchunmi kha a che khan upade si ba te tampi um rih phun khin an chim tikah khan tahchunnak ah nihin zongah a um ṭheo tawnmi an timi cu pakhat nu nih pum fatin te hi itin ti in ti he ti zungzal i cu zeidan tuah ti ahcun pe u pe u tinak kha Pathian nih a thlarau nih action nih ka piahter ti si pek cu laksawng ai tel natein khakhat ah Baibal a um lo natein thlarau laksawng si lo kan ti piak ko lai maw? Maka kha ka hngal lo nain nu si maw? Nu si dawh si. A phi cu Baibal ah nu cu dai tein biakinn chung a ṭhu hna seh tiah a ti. A kan ṭhu seh maka ka pawl vialte kha amah tein dai dih ding kan Kha bantuk pawl kha cu nu lengmang in a chuakmi thil si. Kha pawl hna kha cu action tuktak a hei tuahmi kha cu amah lungchuak a timi kha si. Tunai hlasak kong kha a vun phan i tahchunhnak ah kei hi ka chuahka in ka nu le ka pa sinin hlasaknak hlasak thiamnak ka ngei. Cu hlasak thiamnak ka ngeihmi cu ka pianthar ah thlarau laksawng ah aa cang kho maw? Bible ca chungah cun thlarau laksawng timi ahcun ai tel lo. A ruang cu ai tel lo nain a aw ṭhatnak kha pianthar khan chiat lei cu vun chim loin a ṭhachin lei tu ah khan a va kal hnga. Tahchunhnak ah rak piangthar hlah selaw zu hna rak ding hnga, kuak hna rak zu hnga i atu tluk hmanh khan a aw va ṭha hnga lo. Pianthar tikah khan a ngandam chin lengmang, a aw tu kha va ṭha chin lengmang. I a nu le pa sinin hrinnak in a hmuhmi aw ṭhatnak kha cu a vung pianthar ve bak ah khan mithar a sinak ah aw ṭhatnak zong kha ai tel chih ve caah khan thlarau laksawng bantukin Bawipa ram kauhnak ca i rianṭuan thiamnak khan a vung cang ve. I asinain thlarau laksawng aw ṭhatnak a co ti khan cun hman awk a ṭha hnga lo. Sinain a talent tu kha a pahrang tu kha thlarau laksawng bantukin Bawipa nih a rianṭuannak ah a hman ti tu khan biafang hman ah a ṭha hnga te ka ruah. Bible ca kan check lio ah kan check i biakam hlun kan check ah khan Solomon sorry Pathian nih temple sak rak fial hna lio ah khan mah kha khan hi zeilo tete tuah thiamnak zung thiamnak tete a rak pekmi hna kha khi an pahrang a rak ngeimi hna kha mah kha Pathian temple saknak ding ca temple si lo puan thlam saknak ding ca khan Bawipa nih nan hman hna lai ti Bible ah khan mah hna kha fial hna ti an min zong kha a van chim hna i mah hna nih khan tuah hna seh tiah a van ti. Cuve bantukin nu hrinnak in kan ngeihmi thiamnak vialte hi Khrihfabu ṭhanchonak ding caah Pathian nih hin a hman ko i i kan kan van chim palh ahcun laksawng ti zong kan hei palh sual men ko hnga. Laksawng cu si lo, pahrang a si. Pahrang pekmi a si. Sinain Bawipa nih khan laksawng bantuk te khan mah kha a hman ve. Cucaah cun santlaihnak tampi a nei i thlachiat ruah lo cun laksawng ah rel chih fawi te ko. Sinain a nun cu pahrang kha a si. Bawipa nih pianthar hnu ah a pekmi kha a si hrimhrim lo. A pahrang kha a hman chih bia kha si ti kha ka van kan van bet ka duh mi si. Tahchunhnak ka chim si ahcun nangmah hi mirum taktak na si. Na pianthar hlan ahcun na rumnak vialte, na chaw le na va, na thilri vialte kha zeihmanh an rak si lo Bawipa caah khan. Sinain nangmah na vun piangthar tikah khan na chaw le na va vialte kha an zawng ai thleng dih. Na chaw le na va vialte kha rianṭuannak caah hriamnam lawng te khan an cang dih. Na na chaw le na va kha maka kha khi zei kan ti lai, na vun pianthar bak i na hmuhmi khan si lo, a um ṭhingmi, a zawng ai thlengmi tu kha si. Ni nih thlarau laksawng kan timi cu thlarau i hrin ṭhan kan si bak ah thlarau na kan pekmi a si caah khan na nu le na pa sin na hmuhmi thil ti khawhnak kha thlarau laksawng ah tel awk a ṭha lo kan hei ti bia khi si. Na na vun pianthar cang hnu ahcun na aw ṭhatnak le tama na thiamnak, na zung thiamnak vialte kha thlarau laksawng bantuk bakin Bawipa ram caah san an tlai dih cang. An i thleng dih, an zawng ai thleng dih. Asinain thlarau laksawng a si tiah vun chim awk i a ṭhat deuh lonak cu na pianthar bakin na hmuhmi a si lo caah na nu le na pa sin na hmuhmi kha pahrang talent ti si. The gift of the Holy Spirit ti cu thlarau na co bak in na hmuhmi kha a si caah khan kan hei ṭhen bia tu ka si nain a rianṭuannak ahcun Pathian nih thlarau laksawng bantuk khan a hmanmi an si ti kha chim ka duhmi cu si thawng chimmi kha. Hlasak kha ka hei huam phun tuk a si ka pianthar hlan zongah, ka pianthar hnu zongah kha hlasak kha ka huam tuk i kaa nuamh zong ka tui zong kha a si caah khan thlarau laksawng bantuk si loin kha kaa chuahpimi hlasak thiamnak kha Pathian nih thlarau laksawng ai ah a chia kho maw, bantuk si loin thlarau laksawng a canter beh kho maw ti kha. Thlarau hitin si hnga, a biafang kha kan i ngerh ca khan si. Kei Bible ka hmuh ning ahcun thlarau laksawng cu na pianthar bak, thlarau na hmuh bak in thlarau nih rianṭuannak ah a thar te i an pekmi kha si. Cun pahrang cu na pianthar hlan ah khan na aw ṭha cia cang, le tama na thiam cia cang, maka thlarau laksawng tiah Bible ca nih ti lo kha cu na nu le na pa hmang in Pathian nih pahrang thil ti khawhnak an pekmi kha si. Mah ca cun na vung pianthar tikah na zung thiamnak le na lasak thiamnak kha Bawipa ram kauhnak ca thlarau laksawng tluk bak khan Bawipa nih a hman veve. Sinain letama zung thiamnak thlarau laksawng a co ti khan ti awk lung ah a ṭha hnga lo ti tu kha ka chim duhnak ka si. Cun aw ṭhatnak thlarau laksawng Bawipa nih a pek ti kha lung ah ti awk kha ṭha hnga lo ti tu khi si. Hal ta ko. E kha si cun pakhat ka vun kal ta ṭhan lai i thlarau laksawng hi tunai in chimnak ah khan tunai in chimnak ah thlarau laksawng hi pumpak caah a si lo, chungkhar ca zong ah a si lo, Si. Khrihfabu caah a si. Cu laksawng cu Bawipa nih a pek ṭung hna natein tahchunhnak ah holh dang holh khawhnak, holh dang holh khawhnak kha a pek ko hna natein a let tum lo ahcun Khrihfabu ah hman awnh hoi hna lo. Khrihfabu caah pek ṭung, Khrihfabu ah hman awnh ṭung lo zeidah sullam si? Cucaah cun pei holh dang holh khawhnak laksawng kha a pek hna i a lettu an um lo cun hman lo ding ka si. Cucaah cun a phi cu holh dang holh khawhnak laksawng a pek hna bak a si siah cun Khrihfabu pumpuluk pi ca a ṭhat khawhnak hnga ding ca a lettu kha a um hrimhrim awk si ti kha phi cu si cu. Mah cucun nihin Laitlang nih an holhmi hi lettu ngei lo a si caah dawkaw phuahchom kan ti lengmang mi cu a phi cu mah kha si cu. Tahchunhnak ah nihin Khrihfabu ah khan holh dang holh khawhnak laksawng na co bak a si siah cun mah kha laksawng kha Khrihfabu ṭhannak ca an pekmi a si caah Khrihfabu vialte ca hman a tlaih khawhnak hnga ding ca a lettu pa a um ve hau cu. A lettu pa um lawnglawng ah khan na laksawng kha hman tlai ding a si caah khan holh dang holh khawhnak laksawng le a lettu laksawng hi hmun khat te bak an tlak peng awk si. Sinain nihin Laimi nih holh dang holh khawhnak laksawng kan ngeihmi hi a tlangpi cu amah paak in a ummi si. Lettu ngei lo a phi cu mah nihin i holh dang holh khawhnak kan ngeihmi laksawng hi anmah tisa in an duh tuk i an cawn chommi si ti kha a phi cu si fom. Holh dang kong kha hnu deuh ah tam deuh in khi subject pakhat bantuk kan chim te lai natein tlawmpal te holh dang kha vun pial pial ka ti tikah khan thlarau laksawng cu si ṭhiamṭhiam ko natein Pentecost ni i an comi holh dang holh khawhnak cu lettu an ngei an hau lo, an thei dih. Nan ziah Korin ah hin lettu hau? Korin i a mak ngaimi cu Korin i sorry, Korin a si lo si le cun a dangdang i thlarau holh dang holh khawhnak a ngeimi nih Khrihfabu an hman paoh ah hin lettu a um lawnglawng an hman lai ti hi a donghnak i principle cu si. Sinain lamkaltu dal hnihnak apostle dal hnihnak i Pentecost ni i thlarau laksawng holh dang holh khawhnak laksawng thlarau nih rak pek hna lio ah hin lettu an rak ngei lo. Thlarau nih khan a rak leh i lettu hau lo khan mah le an holh cio khan an rak i theih dih. A sullam cu a voikhatnak a rak pek hna i Khrihfabu a dir ni bak a si caah khan lettu hau lo khan thlarau nih an hna cio ah khan a rak fianter ka si. I kha hnu Khrihfabu a vung dir hnu tu khan cun Khrihfabu cungah khan laksawng tlamtling tein a hun pek tik hna ah holh dang holh khawhnak a ngeimi nan um si ahcun a lettu um ve hrim hau. A lettu um lo si ahcun dai tein na umnak awk a si tiah a vun ti lengmang nak kha si ti kha chim ka duhmi si. Mah ka zawn te ah khan apostle rianṭuannak dal hnihnak ah khan a chimtu nih amah holh tein a chimmi a theitu hnakaw ah khan thlarau nih a merh phun khin atu zong khan a chimmi ka lawhter i nan cathiang zoh tikah khan Pathian nih a pek hna ning tein holh dangdang in an holh a ti tikah a chimtu kha a chimtu nih khan holh dang in holhtu si lo maw? A ngaitu kha cu a theitu kha cu piangthar lo an si, zei theih khawhnak thlarau zong kha laksawng co dawh an si lo. I kha Pentecost ni an holh ah khan a chimtu kha holh dangdang in an holh. An holh nain a ngaitu le kha a chimtu lakkar i rianṭuantu cu Thiang Thlarau kha si. Thiang Thlarau nih khan fian khawhnak a rak pek hna caah an rak fian khawhmi kha si. Anmah le an holh cio khan an rak i theih khawhnak kha si. Makha an theihmi kha ka chim duhnak cu makha an theihmi kha tahchunhnak ah Syria pa nih khan sorry Jews mi a holhtu cu Jews si kha mu. Jew pa nih khan Syria holh in a rak holh caah thlarau nih holh khawhnak a pek a rak holh caah Syria pa nih khan amah holh theih in a rak theihmi a si lo maw? Thlarau nih khakha Syria pa kha zei tuahpiak hau lem lo khan amah holh sang caah khan direct in a rak theih khawh a si lo maw? Hi a chimtu lei kap lawng khan thlarau laksawng a comi an si caah khan. Na hal duhmi cu a ngaitu pawl nan ngaih tikah khan zeitindah piangthar lo le thlarau co lomi nih an theih khawh ti khin na chim duhmi si. Mah ca cun pei Korin kuat khat dal 14nak caang 20 le caang hnih na zoh si ahcun holh dang holh khawhnak laksawng cu zum lotu ca i hmelchunhnak si a ti fam cu. Cucaah cun holh dang an rak holh an rak theih khawhmi kha ah zum lotu pawl kha lau hna seh, hi thil hi thlarau lei thil a si ko ti kha fiang hna seh ti kha a duh caah khan thlarau nih anmah holh khan a rak theihter hna kha si. Kha an theihmi kha thlarau an co ti kha si loin holh dang a holhmi vialte hna tu kha thlarau an co ti kha zum lotu nan hngalh khawh nakhnga ding caah zum lotu ca i hmelchunhnak cu si fom ti kha vun chim ka duhmi si. Hal duhmi cu Capo um lo capo kan chim bantuk capo kan chim ta ning lo maka Bawipa nih a rak tuahmi kha ve khi holh khat te an holh i a theitu nih khan anmah le an holh cio an rak theih kha si ko a si ko lai. Atu lio i vawlei cung i mirang holh an chim i kanmah le holh cio in theih khawh a simi minung hmanh nih an tuah khawhmi thil hi atu lio mirang holh an chimmi Kawl holh in kan theih, Lai holh zong kan theih khawhmi an tuah khawh, minung hmanh nih an tuah khawhmi caan a hung phak ve. Kha lio caan i Pathian nih a rak tuahmi thil kha holh khat in holh ko lai i a theitu nih anmah holh cio in, tahchunhnak ah Syria holh in a chim ruangah Syria pa nih a theih si lo khan amah holh in a holh komi kha anmah holh in an rak theih ve cio tu kha a si ko lai ti cu ka zumh ko cu. Silo hika hin a timi cu a chimtu tu nih khan holh dangdang khan an holh kha si. A chimtu nih khan holh dangdang khan an holh i a ngaitu nih an ngaih tikah khan anmah holh cio khan rak theih. I an maka kha an theih lo a si siah cun zuding an ruah fom hna lai cu. Zuding an ruah hna lai maka kha a chimtu vialte nih holh dangdang an holhmi kha ho ca hmelchunhnak dah si ti cun zum lotu vialte hna ca hmelchunhnak a si khawh nakhnga ding caah khan thlarau nih khan a hei lehpiak hna bia tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Mah tikah e a va mak ve, holh dangdang cu an holh nai ziah tiah holh dangdang an holhmi khan mah holh cio an rak theih tikah makhat an lau. Makha kha an launak nih khan zeidah langhter ti cun, aw thlarau an co le van in mei al na run tlak hna, thlarau thiang thlarau baptisma an co hmelchunhnak kha zum lotu vialte nih an hmuh i tette hmelchunhnak ca kha holh dang an holhmi kha si ti kha hun chim ka duhmi si. Sinain hung kal lengmang i Khrihfabu chungah kha laksawng kha kum zeimawzat a hung kal tikah kha holh dang a holh khomi laksawng holh dang holh khawhnak laksawng a ngeimi nan um si ahcun a lettu laksawng kha thlarau nih a pek cang caah a lettu laksawng a um lo ahcun kha holh dang holh khawhnak zong kha nan hmang lai lo tiah a hnu ah khan a van chimnak kha si ti kha chim ka duhmi a si. Siahcun Pentecost ni ah khan cun a holhtu laksawng lawng a pek rih hna i a lettu laksawng a pek rih hna lo tinak. A tabo cu thlarau laksawng vialte hi Pentecost ni ah kan tling te khan a herhnak caan um lo caah khan vuk te zeizong vialte kha a tling rih lo process a si caan kha um. Hi Pentecost ni ah khan cun a herhmi laksawng Khrihfabu birthday dir ni a si caah kha ni ah khan thlarau baptisma in rak co hmelchunhnak caah zum lotu nih zu an ri lo zurit si lo thiang thlarau an khat thiang thlarau an co ti an hngalh khawh nakhnga ding caah holh dang an rak holhmi kha maka Pentecost ni ca cun a rak zami laksawng kha si rih. Hal ta lai maw? Atu an chim ning ah khan thlarau laksawng cu Pathian rian ṭuan khawh nak hnga ding ca i hriamnam Bawipa nih ability Pathian nih a kan pek thil ti khawhnak a si i asiahcun Pathian rian kan ṭuannak ah hin laksawng maw biapi deuh hnga theitlai dah biapi deuh hnga? A pahnih te bak khin an biapi. Zei he dai lo tiah cun um, zeidang ka vun tahchunh ahcun a pial zong a pial men hnga nain zen le kuan bantuk an si. Silo si le mirang caan ka chim si ahcun grammar le word bantuk an si. I thlarau laksawng thil ti khawhnak cu ability thil ti khawhnak kan neihmi ka si. Thlarau theitlai cu kha thlarau laksawng kan hmannak i hmual a ngeihtertu a spot tu a dirthotu an si tiah zeidah biapi deuh cu an pahnih te bak khan biapi grammar ma biapi deuh word ka ti lo a pahnih bak kan biapi grammar lawng na thiam i word pakhat hmanh na thiam lo ahcun ka hnih zong na holh kho lai lo asinain word lawng na thiam i grammar na thiam lo ahcun na mirang holh kha an kan hrawm kho fawn lai lo cu bantuk cun a pahnih te kha biapi ti kha van chim ka duhmi a si. Pazan sayapa nih inn sak cu thiam tuk nain tan let ngei hlah seh zei hmanh a sa khoi lo. Cucaah cun a hriamnam te kha a si. A thiamnak vialte le a pahrang a laksawng vialte kha a tuahnak um lo cun a tuah kho lo. Cu ve bantuk cun laksawng cu hriamnam si ko i rianṭuannak ding caah cun thiamnak thlarau theitlai thil ti khawhnak kha thil dang te kha si ve ko ti kha a van chimmi cu si. Holh dang holh khawhnak cu hmai caan Bawipa nih rem ti ahcun a te seih deuh zong khan kan suainui ṭhan te lai. A tlangpi in Pathian nih thlarau laksawng a pek tikah hin zeizong vialte hi voikhat ah a pe dih hna lo. A herhnak caan a phak tikah khan a herh ning bantukin laksawng kha a pekmi hna kha si. Khrihfabu chung i tu i Pathian biakong an buaipimi zong hi Khrihfabu nih piahtana hun ngeih tikah atu i systemic theology kan timi doctrine tete zong hi piahtana nih a hun hrin lengmang mi si bantuk khan ne doctrine a tlangpin pahra kan ngei kan timi hi Khrihfabu a dirka an theihmi an rak si lo an rak thei hna lo an rak thei hna lo ka ti duhmi cu biatak papek khan hi bantuk fiannak kha rak um lo piahtana an hun ton hnu ah a hung chuak lengmang mi si bantukin a rian nih a hun herh fate kha kha laksawng ka hun chapmi si caah Pentecost ni ah hin holh leh khawhnak, holh dang holh khawhnak laksawng kha pe loin Thiang Thlarau tu nih direct in rian a rak ṭuan tu kha si. Cucu zum lotu ca bak i hmelchunhnak a si khawhnak hnga ding caah khan a si ti kha chim ka duhmi si. Cun a dang um rih lo si ahcun ka vun kal ta ṭhan lai i thlarau laksawng hi kanmah lei a cotu lei i khi spirituality nih a comi a hlawhmi si ko maw? Tahchunhnak ah nun thiang tein um i zuam ning law ka nun thiannak ruangah khan thlarau laksawng hi pek hna si ko lai maw? Kan ziaza nih ai hlawhmi cu si theng lai lo dah. Asinain Pathian rianṭuan kan duhnak, Khrihfabu kan dawtnak, Jesuh kan dawtnak le Khrihfabu caah siaherhnak le rianṭuan duhnak a ngeimi kan si i Bawipa sunparnak langhter duhmi kan si ahcun aw hman awk a tlakmi si hi ka fapa ka fanu hi hi Pathian Khrihfabu caah santlai dingmi si te Bawipa nih a kan hmuh tikah cun kan herh a herhmi laksawng cu a rianṭuannak ding caah a kan pek ko lai ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Thlarau laksawng kan co le co lo hi kan thianhlimnak cungah ai hngatchan lai tiah ka ruat lo. Zeicahtiah cun Korin zong kan rel cang bantukin thlarau nih a duh ning paoh in a phawt hna ti caah khan zeitluk in a thianhlim len zongah khan evangelist laksawng na ngeih lo si ahcun khi evangelist laksawng a ngeimi tluk cun zeitik hmanh ah na ti kho lo hrimhrim. Na laksawng a si ve lo hrat hnu ah khan cun na ti deuhdeuh lai mi khi zaangfah khan a tlai chin lengmang lai. Na ti tawk te kha cu piangthar na si ve ca um ve ko lai eh. Ta ing tet ta ing sin tiang khi cu na ti ve ko lai. Ka cu general in Pathian nih a rak pekmi hna cu kha thlarau laksawng kan ti mi si lo. Thlarau laksawng ngei timi cu hi taman nakin thil ti khawhnak kha a chim duhmi si caah na pianthar hnu i thlarau nih phungchim thiamnak phungchim thiamnak tinak nakin evangelist laksawng an pek lo a si siah cun na ti len zongah khan evangelist laksawng a ngeimi tluk khan cun na hlawh cu a kal lai lo. Na thian len ko zongah na thiannak nih a va lim khawhmi thil kha cu zeimawzat cu um ko lai nain thlarau laksawng a ngeimi pa a thian ve tik tluk i a rian lim ning bang kha cun lim khawh seh lo ti kha chim ka duhmi si. Hika nang cu Khrihfabu tampi a palmi le a hmumi Pathian rianṭuantu a tampi hmumi na si bantukin Pathian rian kan ṭuan cionak an ṭuan cionak in nangmah hmuh ning ah Laimi Pathian rianṭuanmi vialte hi kanmah le kan thlarau laksawng theih bu a ṭuanmi ma kan tam deuh hnga, thlarau laksawng fiang hua lo i a ṭuanmi dah kan tam deuh hnga ti kha nangmah ruahnak te kha. Si, ka ruahmi hi a hmaan ko lai te ka ruah. A caan ahcun kan ruahmi a hmaan lomi zong um lai nain atu na ka halmi hi cu ka ruahmi hi a hmaan bak lai te ka ruahmi si. Zeicahtiah cun kannih Laimi cu Pathian bia kan pemhnak hi nai te lawnglawng a si caah tu ka chim laimi a hmaan lainak a si. Cun Laimi majority a tam deuh hi piangthar lo bu lawng te an si caah khan ka chim laimi hi a hmaan lainak a si. Cun atu i thlarau piangthar bu hmanh ah hin thlarau laksawng le thlarau theitlai hi a thleidang khomi Khrihfabu tlawmte lawng an si. Piangthar bu ah hin hi Pentecostal thlarau rianṭuannak a uar taktakmi bu le bang kha cu an i fian lo ning a zual hoi chapa. Khathen a si tikah atu ka chim laimi hi a hmaan hrimhrim lai. A hmaan lainak cu nihin i Pathian rian a ṭuanmi minung a tam deuh hi hi cu ka laksawng bak a si ti a ṭuanmi nak nakin Bible siang ka dih ka ṭuan ve awk si ti a ṭuan deuhmi lawngte hi zakhat ah 99 hi cu kan si lai tiah ka ruah. Fial ruang le lahkhah ei duh ruangah. Oh, cun fial zong a si lai. Cun a lahkhah pawcawmnak kha cu a dika atu chan ah cun a va si ti lai lo nain a ruang phunphun phunphun ruangah pau siang ka kai ve cu ta ka ṭuan awk si ti a ṭuanmi hi a hlei takin hi kan unau hna lakah cun a si dih ko lai tiah ka zumh ko. Pian hmanh pian thar lo ahcun zei laksawng ve awk kha cu khi a va hla khi a va hla tuk ceih lo ding khi kan ceih ti awk khi si. Khrihfabu ah hin Pathian nih laksawng a pekmi cun hin kan zoh siah cun khi tlawmte dawh si dah evangelist, prophet, apostle tu va ti usih law cawnpiaktu, pastor hi ti usih law kha laksawng a comi cu tlawmte dawh si. A dang vialte hi tah piangthar si ko buin zeidah an comi si ve hnga? A tam a tampi ta hi member hi tahchunhnak ah evangelist laksawng an ngeih lo zongah, pastor laksawng an ngeih lo zongah, serving gifts, mirianh khawhnak laksawng kha phunphun um i peknak zong si ko, mirianh khawhnak laksawng phunphun hi an rak ting cio hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Ahohmanh nih laksawng a ting lomi ahohmanh kan um lo. Piangthar paoh nih cun laksawng co dih. Piangthar paoh nih cun thlarau laksawng an co dih hrimhrim, pakhat maw, pahnih maw, pathum maw, U Thawng chim bantukin pali deuh zong maw, zeimawzat tiang khi dik an va si hnga. Hnih thum a kemhmi zong an um nain a ngei lomi hrimhrim kan um lo. Mi lawmh thiam hmanh hi a men lo mi sa kanmah Khrihfabu hoi hna hi mi lawmh thiam an tam tuk e. mi thapek thiammi, mi hramh thiammi, mi lawmh thiammi, tete hna laksawng he Bible kan zoh tikah khan a tampi khi laksawng ah kan rel lo kan ṭhate kan rel lo caah a si. Von rel ahcun Khrihfabu i santlaihnak vialte hi laksawng phun lawng te rak si. Laksawng phun lawng te rak si. Mi hi kan laksawng hi kan member vialte nih i theih hna selaw atu nak bak khin Khrihfabu vungvung bak in a ṭhang lai. A ṭhang lai ka ti duhmi cu phaisan a ṭhang lai ti kha ka chim duh lemmi so zeidang zeidang ka chim duh a ṭhang lai tinak nakin anmah le pumpak cio Pathian rian an ṭuannak khan an zate an cawl dih lai. Cucu an cawl dih tikah cun Khrihfabu ṭhawng bak ah kan i cang hnga. I Khrihfabu kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah pastor ṭha pahnih thum ngeih lawng hin Khrihfabu ṭhawn ngah lo. Member vialte nih kei cu hi laksawng ka ngei ve ko, pulpit cung ka dir lo hmanh ah hi laksawng te hi Bawipa caah zaam i si timi laksawng kha an i hngalh i an laksawng cio an hman a si cun Khrihfabu cu a ṭhan lai ning le a ṭhat lai ning cu khuaruahhar ka si. I member nih hin kei cu laksawng ka ngei lo tian an i ruat hna i pulpit cung a ṭhumi lawng hi Pathian nih laksawng a bun a bungh phun ti khin kan ruah caah khan kan tha hna zong a chia. Kai pum sawsawh ko cu ta ti hna kan rak ruahmi kan rak i palh tuk. Thlarau laksawng kan rak i hngalh lo ca tu khan si. Pakhat te missionary khi cheukhat cu nun pek tiang bakin ram khat in ram khat a kalmi an um i khikhi anmah missionary gift an co ca maw si maw, Jesuh nih Matthai dal 20 le dal rian va kal u timi nawl pek an zulh ruang dah si hnga? A mak tukmi cu laksawng ah hin missionary laksawng a um lo cu. Missionary laksawng um lonak hi a sullam rak ṭha tuk i missionary laksawng a um lonak a ruang cu piangthar paohpaoh hi missionary ṭuan dih ding kan si ca tu khan si. Amah balte pastor laksawng umnak cu mi vialte nih pastor ṭuan ding rak si lo caah si. Cun evangelist laksawng umnak a ruang cu mi vialte nih evangelist ṭuan lo ding. Missionary laksawng um lonak cu mi vialte kha missionary kal dih ding kan si caah si. Cucaah cun missionary kal ai timi hi missionary laksawng na ngei maw tiah maw va ti hna lai ci missionary laksawng um lo ti kha chim ka duhmi si. Cu bantuk cun thlacam thiam laksawng zong um lo. Thlacam thiam laksawng um lonak a ruang cu zumtu paohpaoh hi thlacam dih ding kan si caah si. Nangmah hi thlacamtu ding a special zong na si lo. Keimah chinchin cu ka zual. Hohmanh nih thlacamtu ding a special kan um. A sullam cu thlacam hi laksawng si loin mi vial laksawng a rak si lonak a ruang cu mi vialte piangthar paohpaoh nih thla kan cam awk a si ca tu khan si ti kha chim ka duhmi a si. Tu lio i thlacam thiam tiah kan theih lengmang mi khi a chimtu nih a ṭam an i palh bia ma si maw, an fian lo bia dah si kun? Kan chim le bawi hra bong kan i Laimi cu Bible cu chung i biafang hmangin bia hmangmi kan si lo i kan lungchuak paoh i bia hmangmi kan si caah Bible ah hin thlacam hlawhtling zong um lo, thlacam thiam zong um hrimhrim lo ti kha a sullam cu. Mah cun nanmah zong pulpit cung i bia kan chim ah hin biafang ka hmanmi tam biafang hi Bible si maw ti kha ṭha tein nan hman lo a si si ahcun hi ai pumpengmi hi nan hlen lengmang ko hna lai. Tahchunhnak ah a tlang thiang hei ti le hi hmun thiang ah ti bantuk tahchunhnak ka chimmi ah kha bantuk ṭam tete nih khan nun kha tam tuk a rak hrawh. Na chimka te ahcun a poi lomi kha lo nain kum tampi mi hmai na dir tikah biafang nai thimmi a hmaan lo si ahcun mah kha nih khan a kan hlen dih ti kha i ralrin taktak awk si. Thlacam thiam ti te hna um lo. Thla kan cam i kan peng le kan ram ṭhanchonak ca ti te hna zong kha a um lomi si cu. Kan peng le kan ram ṭhanchonak ti kha cu khi Bible hai kaih ti lomi kha si. Peng le ram ṭhancho cu ṭha tuk ve lo ma? Peng le Cun laksawng kong ah khan atu ah kan chim bantukin missionary cu mi vialte nih ṭuan ding si caah a hlei in laksawng pe lo ti i peknak zong si sehlaw pe cio ding kan si. Cun a dangdang zong hei ti ko selaw zapi nih tuah awk a simi kha a hlei in laksawng in pekmi an cha bik kha zei ruang dah si hnga? Si, the gift of giving hi thlarau laksawng ai tel. A sullam cu ai telnak a ruang cu zapi te pe ding kan si ko bu a rianṭuannak ca a rak herh caah a hlei in peknak laksawng a rak pek peknak laksawng a rak ngeimi an rak umnak a ruang si ti kha a phi cu si ko. Tahchunhnak ah nihin ni vawlei cung i missionary a thlahmi hna le peknak dong lo te i Pathian rian a kal khawhnak i Pathian nih mi hmanmi hna hi mirum phaisa si lo. Hi zapi lak i khuasaknak zong hi ṭha theng lomi kanmah bantuk menmen a simi Pathian nih peknak laksawng a ngeimi hna nih khan an rak peknak hin nihin i Pathian rian hi dong lo na kal tawnnak a ruang a si ti kha chim ka duhmi a si. Cun thlarau theitlai zong cu va si hnga maw si lo khi ahcun ah Pathian rian an ṭuannak ah pakhat nih thlarau min put in thil tuahmi phunphun an ngei cio. Ahcun ah thlarau nih cun ka ti, Pathian um u ti bantuk, Pathian tuah u ti bantuk pawl hi tah nihin ah hin a si lo ti awk a ṭha maw? Nihin ah thlarau nih cutin a ka ti, thlarau nih cutin a ka ti tiah ti. Si, mei hi a tam a tam ngaingai hmailei ah hin a tam chin lengmang lai. Zeitluk in a tam tiah cun Tahan i crusade ka tuah lio ah an rak ka halmi cu Satan hi a kaa cawh khawh si maw an ka ti. E, ziah ka ti hna i kan inn pawng hna nih Satan kaan co i taicen an cawh bak ah khin an pa nih a hngawng ka ṭhuat tiah ti i Satan kaan co ti si. Sicun Satan hna hi tah a sum tah khawh si maw an ka ti. Ziangah Satan sum tah cun an ka hal ka ti. Cuka an i pumh lio ah Satan sum an tah an ti. I ka lehmi hna kha cu kan hei chim dih hna lai lo i tahchunhnak in ka chim duhmi cu Satan ka hna an co, Satan sum hna an tah, an dum hna vailam tung hna kha an phun khan tuahmi vialte kha zei an ti ti cun thlarau nih a ka fial ti lawng te kha si. An tuahmi paohpaoh kha dawkaw thlarau an puh dih cu. Laimi zeitluk in dah kan sual nih cun nungak fan poihmi hmanh kha dawkaw thlarau fa pawi ti tluk in a puh ngammi kan si cu. Nan vun theihthiam lai dah ka ti. Laimi cu nunau a poih hmanh ah khan ka palh bak ti ai ding ah khan Thiang Thlarau fa pawi ti i tungah mi kip pum saduhnak thil hmanh kha thlarau a puh ngammi dawh kan si cu me hi kan background hi dawh theih a hau tuk cu. Cu tluk cun a maihmi duhmi paoh kha thlarau min pu a tuahmi phun dawh kan si cu. Sikan a ngei bak lomi nun thianhlimnak le Pathian tihzahnak ahcun zero level a kalmi dawh kan si cu. Cucaah cun nihin ah hin thlarau min khan an duhmi paoh khan chim ko lai sinain an chimmi le na ka fial ti an timi kha Bible in na check lai i Bible i um si ahcun a ṭha tuk. Thlarau nih va kal law thawngṭha va chim a ka ti te cun hohmanh nih lunghrin awk um lo. Sinain thlarau nih annih nu khi vei thla va campiak ti khan ai zia nangmah pa i annih nu thla va campiak cu hau theng ti kha lunghrinnak ka ngei le kei cu kan thlauh bak ko le tun kan Khrihfabu chung i nuhmei kha ei ka thinlung chungah anmah amah nu khi thlacamnak thinlung a ka pek ti law na hrokhrol na titsa bak si kan ti colh lai. Khoika hmanh ah Bible kha bantuk kha a um lo. Cucaah cun khi thlarau nih an fialmi thil kha Bible he ai keih a si ahcun amen, ai keih lo si ahcun ei ka u hi cu na titsa si, lih si, ngol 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 ti ding ka si. Nuhmei si lam pahmei sinah ka fial sala ta. Pahmei sinan pahmei a ani pu cu a tar tuk na cun kalhen kalhen thenge cuai khat i put kan ti chih lai a tabo cu thil thil um tu ning mu tahchunhnak ah. Cucaah cun nihin Laimi nih thlarau na ka fial ti kan tuahmi vialte hi a tam deuh cu flash tisa lawng te dawh a rak si cu. Bible nih cun thlarau cu pahnih um tiah kan chimh ko i khuachia thlarau zong cu um ve hrimhrim cu. Cucaah cun khuachia thlarau nih fial i i awk te hna zong le mah le mah i thah tiang zong a chuahtertu cu khuachia cu fir duh, hrawh duh, thah duh a rat caah khan thlarau paoh khan va zum hlah u. An ngeihmi thlarau cu Pathian sin a rami maw si, khuachia sin a rami thlarau dah si ti cu check a hau i cucu kan tah khawh nak hnga ding ca cu Bawi Su nih a kan chimh ko i Cathiang khan in zoh lengmang lai. Cathiang nih Jesuh ka bia ning tein ka bia a ti ko i cucaah cun Bawipa bia he ai kalhmi paohpaoh thlarau fialnak kha cu khuachia a si. Khuachia kan timi cu tisa zong kha si. Cun khuachia rianṭuannak a si. A donghnak rawhralnak, rawhralnak a si lo tal ah a rami cu keimah tinak te khi a ra. Thlarau mi ka si hei ti i thu dir u timi hei tuah duhnak khin keimah hi thlarau nu a ngan bik thlarau pa a ngan bik nan ka upat awk a si nawl ka ngei hei ti duhnak porhlawtnak lei ruamkainak lei le Khrihfabu chung i ningcang lo umnak ah khin a chuahtermi lawng te si. A bia ning tein a rat si ahcun Khrihfabu zong nih upat awk a si. Cu hnu ahcun Pathian zong nih sunparnak a co zungzal i cun thangchiatnak le mualphonak zong hi a um a tlawm ngaingai ko. Sihmanhsehlaw tisan a rami a bia lo ding a simi cu capo ah an cang a donghnak ah khin chim ṭhan awkah tuanbia ningzak ah a cangmi thil tampi an um i Pathian bia ning te a kalmi cu a hramthawk ah a chiami a lawh hmanh ah neh hnu ah tuanbia ṭha ai tuah i kan rak hngalh lo bia pei a si cu ti awk ah khin a um tawnmi ka si. Cucaah cun a fiang ko hiti kan zoh tikah hin Bible ning a si dawh a si maw si lo maw ti hi zumtu mi piangthar Pathian fale nih cun mah kha fian pah cu amah si ko mah belte tuchan pastor cu kan ralchia deuh ko mah kha va si ngam tu kha kan tlawm deuh si ko cu. Venta zumtu pakhat nih hin thlarau he ai hawikom i caan tam deuh a hman tik le thianhlimnak lei ah karhlan deuhdeuh tikah hin huham power a ngei deuh maw? Cun Pathian nih tah a thlacamnak hna hi a leh deuh maw midang nakin? Si i a tlangpi in ka chim si ahcun zumtu vialte tlangbawi kan si. Cu kan tlangbawi kan sinak cu tlangbawi a simi Jesuh Khrih thlarau kha kan chungah um caah a si. I amah balte cu kan chung ummi thlarau le thlarau a simi Pathian kha i chawnh peng ding kha si. I cu na chawnh nan i chawnh peng a si siah cun a duh ning te khan thla na cam lai, nan i chawn lai, nan i theithiam peng lai, nan kal lai. Sinain hi minung hi tisa na khah tuk a si siah cun a chung i ummi thlarau kha thlacam lo khan a tuah lai. Amah nih khan thla cam lai. Amah nih khan thla cam tikah amah nih thla a cam si ahcun tisa khan thla cam lai. Thlarau duh ning a si ti lo caah zeitik hmanh a thlacamnak kha tling lai lo. A thlacamnak tlin lo tikah Pathian nih ka thlacamnak thei lo tiah khan a cang lai. Ni nih ka thlacamnak Bawipa nih a thei lo kan ti lengmang mi hi na chung i ummi thlarau kha thlacamter loin nangmah nih thla na cam caah a si. A mak ngai maka kha. I man cun na nun a thian deuh kan ti lai cu cun tahchunhnak ah rawl na na ulh Bible na na rel a si siah cun ho khat ai din te cun na minung hlun kha ai din ai din i na minung hlun ai din i thlarau tu nih khan thlarau simi Pathian kha a chawnh peng tikah thlarau le thlarau nih chawnh tikah cun nan thlacamnak kha a tluang thluahmah ti tu ka si. Mah cun thla na camnak nih hin rawl kan ulnak le thla kan camnak nih hin Pathian khi a thlen khi si loin kanmah tu kha a kan thlen. E, kan thlacamnak nih Pathian a thleng lo cu. E, kan hei ruahnak ahcun ka hal chih lai. A donghnak ka Pathian hi a lung ka thlenter vut lai te na ruah si cun cucu Bible cawnpiak ning thlacam si lo. Pathian hi kan thlacamnak in kan thleng kho lo. Thla na cam deuhdeuh tu ah khin thlarau duh ning thla na cam nangmah tu khan ai thleng thluahmah lai. Pathian duh ning khan thlacam na thiam chin lengmang lai. A duh cia ning le a planning khan a khen thluahmah lai. Cun a planning khan a cungah tling thluahmah lai. Thla cam huaha lo i thla na cam siah cun hakkauhnak duhfahnak lawng te khan a hal lai. Makha na halmi kha le a plan kha ai hla chin lengmang lai. Na au sawsawh khan zatla na dong ko lai. Cucaah cun cuticun a um te ning si. Thla na cam deuhdeuh ah hin power na ngei tinak nakin nangmah na minung hlun tu kha na ṭet na ṭiam deuhdeuh na ṭet na ṭiam deuhdeuh tikah na chung thlarau ummi le thlarau Pathian tu kha an i chawn i nan bia le nan hla kha ai tong peng ti tu khi si. Cucu minung mithmuh i zoh ahcun power a ngei deuhmi zong khi na va lo. Power a ngei deuhmi khi na va lo. Asinain a taktak ahcun power na ngeih deuh hlei khi si lo. Na minung hlun tu kha ai din. Hakkauhnak khan thla na cam ti lo. Na chung ummi thlarau, thlarau thinlung a theitu, thlarau le thlarau kha an i hawikom tik an bia i tong peng ti tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Cu zong cu bialehnak cun a theimi nan fiang colh zong si lo kho men. Kuatkhatnak Johan ah kan rel i i phuhrunnak um lo tein Pathian kha nan neih siah i Pathian kha nan neih a si ahcun nan halmi paoh kha nan hmuh lai tiah a ti. Cucaah cun Pathian sin i pehtlaihnak le thianhlimnak le mah lei kap i i phuhrunnak um lo tein Pathian kan naih peng i thla kan cam peng ahcun kan thlacamnak zong hi kan halmi paoh nan halmi paoh nan hmuh lai a kan ti bantukin Bawipa Pathian nih hin cathiang ning tein a rak si ko lai. Cucu minung nih power a ngei deuh kan hei ti le a thlacam hlawh ting kan hei ti mi zong khi maki zong khi a va si tawn ko lai. Cucaah cun thla kan cam i mah le mah i phuhrun pah bu le i Pathian nih ka thlacam ka ngai thing le kan nih te hna thlacam cu hei ti hrawng luklak i Pathian si um lo ding hi nun hi atu ti bantukin kan minung sinak hi thlarau in thah peng nun kha kan ngeih khawh nakhnga ding amah kha bawmh kha hal peng ding le i pehtlaih peng ding kha a rak herhnak kha si. Cucu kan nih kan hmuh ning minung tahnak an cun thlacam hlawhtling e, power a ngei e, huham a ngei e, khuachia thawl ko tiah phunphun zong khi kan hei ti kan hei zumh mi hna khi si ko le Pathian nih mi vialte aa tluk tein pek a kan duh ko mi le zumtu paohpaoh chungah a kan chiah ko mi kha na kan hal ban na hal bantuk khan i pehtlaihnak le Pathian he i chetkatnak pumpeknak kan ngeih tikah kan phunnak le minung lei kap i kan i phunnak hi a tlawm deuh chin lengmang. Pathian he lungthiang bu tein i pehtlaihnak hi a tam chin. Hihi Bible ca nih fiang tein a kan chimhmi kha si caah khan mu. Kati thlarau duh ningin thla cammi tisa sinak si loin thlarau duh ningin thla cammi kati cam tikah thlacamnak hlawhtling deuhmi kati lei cu amah thlarau nih a duh ningin a hal caah a cam caah thlacam hlawhtling deuhmi an um sisi ahcun kha pawl kha kannih pawl a tling deuh lomi nih kan va fuh kan va panh hna i thlacam thiam kan va ti zong cu ṭha ve ko lo maw, fuh panh awk si ve ko lo maw, kan zawtnak hna dam sual ah. Maka fuh panhnak nak khan nangmah tu kha kanmah tu kha kan minung hlun kha cross ah thah cangmi kan si i hngalh i Pathian hmai kun kha a um tining cu a si awk a si. I apostle chan balte ahcun anih cu damter khawhnak gift, the gift of healing, mizaw damter khawhnak laksawng an rak ngeih caah mizaw nih khan an rak panh hna. Sihmanhsehlaw nihin ahcun damter khawhnak laksawng a ngeimi kan um lo caah khan anih nih thla ka campiak lai, ka dam lai ti hi khanak nak cun a bia lei i ṭhan i cun kan minung hlun cross i thah i thlarau duhning zei dah si ti hngalh i zuam a bia i kawl hi a si deuh awk si ti kha chim ka duhmi si. Sinain James a chimmi cu nan lak i mizaw an um tikah Khrihfa bu chung i elder nih elder kan timi cu kanmah pawl hi kan si, deacon khi si loin hi thlarau lei nu le pa pawl kha va au hna law thla in campiak hna seh tiah a ti. Cucu a tlangpi cun a hmaan mi a si nain thlarau in damter khawhnak laksawng a ngei i power a ngei ti phun kha cu a si awk si lo. Dang hal awk ti maw? An lungtling ko te. I nihin ah kan hnulei zongah Manlei te hna in Kawl lei te hna in thlacam hlawhtling an ra ti khi si an rak ra i ka zoh ziar ko hna. Eh, silo le silo an tuah hi ka ti. Sinain minung hi kan vung zawt taktak tikah hin lih hi fawi tukin kan zum cu a mak taktak si. Kan tisa kan vung kan lung a vung dongh ahcun zeipaoh chimmi paoh kha kan rak zumh khawh cu. E cu pa nih cun thla campiak hna khuachia ka ṭhawl ti khi si. Punghman tein a zaw ko mi khi khuachia ka ṭhawl piak hna ti si. Mizaw ihnak khaan ah khan amah um. Amah nih khan a kut khit khin hei hoi ma kha khuachia ka ṭhawl ti khi si. Innpi ah khan phoih khat hei chiah hna. Amah nih ihnak khaan in tihin hei timi kha innpi nih khan rak lau ti khi si ve, an rak lak ve. Veranda khan nu pawl phoih a rak dirter hna. Veranda i a dirmi pawl nih khan tangan thlak ti khi va si. Khi ngatafuan kan leh bantuk khin amah nih khan tihin hei chuah, innpi nih khan rak lak ve, veranda nih khan khuachia cu tang an hei ṭhawl ti khi si. Kha bantuk te hna khi ka hmuh a um tikah khi theih lo ah khan cun zeipaoh te hi tuah khawh rak si ko ti kha chim ka duhmi si. Mah kha pawl kha va ti hna law thlarau na pom lo thlarau rianṭuannak na co lo an in ti le a phi cu zeihmanh lih le rawkhrol lawng te khi rak si. Pathian biatak kan pemh lo ahhin cun zeipaoh hi rak tuah rak si men ko ti kha vun leh ka duhmi a si. Se cun tampi kan i lawm. A donghnak le kan kal hna lai i pakua vun lonh cang, a vun lonh cang i donghnak bik pakhat biahalnak cang sehlaw mi tampi nih an timi cu Sia Cung cu thlarau ai bochan lo ti bantuk thlarau kong cuti ngai in biapi a chia lo Bible ca a hngalhnak le a context le ti bantuk a background ti lawngte si ti phun in an chim i message phungchim dingmi sermon pakhat nai timhtuah ahhin zeitluk in dah thlarau nai bochan le thlarau zeitluk in dah ai a biapit cun zumtu pumpak cio kan caah tah thlarau hi zeitluk in dah a biapit ning si? Keimah min a si ca u thawng cu vun let ti awk ṭha deuh ti rua lo. Ka chim dih khan a vun chim te lai. Na kalmi kha sermon preparation kong ma si maw? Khi phungchim lai tik zongah khan an chimnak ahcun thlarau i bochan lo bantuk a context ze cun background e okay. bantuk rumro ah khan ṭan i thlarau herh ti lo phun bantukin. Okay, okay. Ka vun fiang ko rua te ka ruah i. Thlarau kai bochan ning hi a rak mak taktak i zeizong vialte hi thlarau kai bochan tuknak ah hin zeizong vialte thlarau si a titu ka si. Thianhlimnak zong thlarau, zeizong vialte thlarau lawngte bak a si timi ka si. Hi ruang ah dah minung tampi nih thlarau rianṭuannak hi ai bochan lo, a cheu nih cun a fiang lo, a cheu nih cun a pom lo an ka ti tiah cun a bik cem cu holh dang holh khawhnak tuaibur i umtertu cawnpiaknak tete kui le lam le a si lomi an tuahmi ka remh hna nak ah khin Siawi Cung Tum cu thlarau co lo a pom lo an ka tinak ka si. I maka kha annih i an timi cu kui le lam le tuaibur pi um kha maka thlarau rianṭuannak cem i a chiami nih cun an ka ti zong khan mawh lo ka theihthiam ngaingai hna. Sinain ka chimmi hi ṭha tein fiang hna selaw khamhnak in Christian life in kan zeizong vialte thlarau bak si. Thlacam hmanh ah hin thlarau bak ke thlacam ding si a timi ka si. Cun ka ti lawng si loin practical i ka nunnak zong bak ah hin bia ka ruah cemmi thlarau si. Ka ralrin cemmi hi thlarau si. Cutluk cun thlarau he tin anmah bantukin ni 20 le ni 30 e ni 40 e ti tlang i kai thlacam phun cu ka si lo nain hiti thla ka camnak ah Bawipa na duhnak si maw thlarau duhnak si maw ni ni bia kai hal cemmi hi thlarau duhnak si maw si lo ti lawng te hi a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Cun kei ka thlarau hmuhning cu Bible ca hi thlarau bia bak a si caah Bible bia le thlarau ai kalh kho lo ti hi ka hmuhning si. Sinain minung tampi cu Bible cawnpiaknak le thlarau an thlarau le Bible ai kalhmi hi ka khuaruahhar taktak. A cheu nih cun thlarau rianṭuannak an ti bu Bible an chiahtak te hna hi ka caah thil khuaruahhar ngaingai khi a si ve hnga. A pahnihnak mekhun cu zeidah a si tiah cun sermon timhtuah tikah hin thlarau tel lo hin zeitik hmanh ah Pathian bia hi timhtuah a ṭha lo. Ni nih Bible siang kan kai i Bible background, Bible context cun Bible umtuning kan hngalhmi hi thlarau hruainak lawng ti si. Khual ka tlawnnak i crusade ka tuahnak ah hin kei cu zei kong dah cawnpiak nan duh tiah ka ti hna, zei cauk dah nan duh tiah ka ti hna i cu ṭin in ni hnih ni thum an ka chimh paoh ahcun an duhmi kha zarhkhat chung an duhmi subject paoh kha ka cawnpiak hna. Zeiruangah cu tluk cun Bible ca hi Pathian a ka hngalh te cun Pathian nih Bible hngalh khawhnak rak pekmi pakhat ah ai ruatmi ka si. Thlarau thawng bak si. Hawi tluk in carelmi zong ka si lo nain thlarau nih hin Bible hngalh khawhnak laksawng Bible hi ka rel ah hin ka caan ai ong i ka caan Bible hi theih a harmi hi a tlawm ngaingai. A dihlak cun kan thei kho lo nain a tam deuh hi ka caah hin Bible hi ai phoih dih. Cucu thlarau thawng bak a si. Cucaah thlarau umpi pengmi, thlarau ai hawikom pengmi ka si tikah Bible ca ka kau tikhin ka caah hin a thar tukmi a um lo. A thar tukmi um lo tikah outline ma Khrihfabu nih zei na herh timi contact ka vun zoh i Thlacamnak he caan ka hman si ahcun minute 45 pakhat ca thlacamnak hi punghman tein cun kei cu cu sermon ca ti a thu i thlacam ka hmang lo punghman tein thla cam pengmi ka si tikah khan sermon ca a thu in a thu thlacam ka ngei lo a zungzal in special thlacam ka ngei lo every moment kha Pathian he hoi kom pengmi ka si caah khan a thu in zeihmanh caan ka hmang lo ka nun hi ai lo peng vanlawng cung ka kal zongah Pathian he kan i hawikom he sermon peng a ruatmi ka si cucaah cun a thu in sermon ca hin timhtuahnak le a thu thlacam timi kha ka nei hlei lo punghman te bakin Pathian ei hawikom i Paul nih Thessalon khuami kha thla cam zungzal a ti bantukin thla Pathian he ai hawikom pengmi ka si ti kha tlawmte nan si cio ko lai te ka zumh ma kha Pathian minung a puitling deuhmi tlawmpal te Bible thei deuhmi nih cun atu ka nun hi a thu sanmi so kha ma ti deuh ngawt hin Pathian minung tampi hi caan an rak hmang ve cio theo lai tiah ka zumh. Lairam ah hin amah kong nan hal nain tlawmpal te van chim ka duhmi cu Laimi nih hin cu hlan vialte ah hin ralṭha taktak in thlarau lei cawnpiaknak a pialmi hi a hmaan lo ti hi kanmah zong keimah zong keimah pumpak zong hi bu hlun kan rak um lio ka ti lai cu kha lio ah khan hi thlarau rianṭuannak hi thingpar an kal i thingṭeng an khiah lo le puan lo in an vak ahcun thlarau nih a ka fial an ti phun phun an tuahmi kha kan rak hmuh ko a rak um ko asinain makha va doh khawhnak hnga ding caah khan thazaang kan ngei lo cu tikah cun doh kan duh nain doh khawhnak thazaang kan ngei lo cu tikah cun kan duh na lo in dai tein kan um caan hi voi tampi si i cucaah Lairam Laimi nih thlarau kong kan ruah tik paoh ah hin kan i palh ning a hram pakhat cu Bible leng ah hin thlarau rianṭuannak a um ko timi hram kan bunhmi hi kan i palhnak hram bak si. Tacu Bible leng ah thlarau nih rian a ṭuan khawh ko. An kan van lakmi cu Johan thawngṭha bia a ngan pakhat chung i um i mihi ca vialte hi Johan thawngṭha bia chung ai ṭialmi ka mu. Jesuh nih khuaruah a tuahmi hna hi mihi lawng an si lo i tampi um ko rih timi kha kan lak riangmang i thlarau rianṭuannak hi tampi um ko kan ti zau i kan tuahmi paoh kha thlarau kan puh i maka kha a doh ngamtu ding hi cu hlan vialte atu zong hi liberal lam i a kalmi kan unau hna an khin an pom bak lo mi tampi kha khalh kong hi an ti ngam hna lo tinak thazaang zong an ngei lo ralṭha taktak zong in an ti an ti lem hna lo i cacun biatak kan tanh a si ahcun doh awk pahnih kan ngei ka ti zungzal kei cu pakhatnak cu thlarau lei a pialmi pahnihnak piangthar lomi piangthar ding Khrihfabu si ve ṭung i piangthar ṭung lomi piantharnak kong thlarau rianṭuannak hmaanmi chimh ding thlarau tizau i a pialmi makhakha ralṭha tein a hmaan lo dakaw ti chim ngam hi mah hi kan chim ngam tik le a chim ngamtu paoh hi kha pawl a tuahmi hna nih khan thlarau pom lo a ruah si cucaah cun sa cung te zong cu thlarau pom lo i tiah an rak ruah tawnnak cun kan Bible hngalhnak a niam kanmah pastor biatak a ṭanhmi hna lak zongah hin Bible hngalhnak a niam deuh ahcun a sang deuhmi pawl hngalhnak kan phak lo tikah cun a thlarau in a khat lo keimah ka khat deuh ti phun khan ruah kha a fawi te cucaah cun nihin ni caan ah sa cung te bantuk i Bible ca cheuhmal khawhnak Pathian nih a pekmi Laimi nih kan rak ngeih hi a rak ṭha taktak i thlarau pom hlah sehlaw thlarau cu a tlai hrimhrim lai lo thlarau a tlaitu hi thlarau tlau a tlaitu hi thlarau dawk a si cu cun mi a fimtertu hi thlarau dawk a si cu lam dik le lam hmaan ah mi a chia khotu hi thlarau cu dawk a si cu amah kha si lo cu cucun cawnpiaknak kan timi hi minung kotho in a chuakmi si lo cu thlarau in dawk a rami si cu cucaah cun thlarau nih thlarau tlau kha a tlaih cu ve bantukin mi nih lam hmaan an hmuh tikah khakha thlarau dik thlarau hmaan hruainak si Bible he ai kalh lomi kha si cucaah cun mi pakhat hi thlarau a pom lo ti hi fawi tuk in ti ding si lo cun thlarau in a khat ti zong hi zeiindah kan tah ṭha tein Laimi nih kan fian cikcek hnuah phungchimtu pakhat thlarau a ngei lo ti te hna hi fawi tuk in kan chim hi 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 kan ruahnak thlarau lei ah kan puitlin lo deuh le Bible hngalhnak lei ah kan tlin lo deuh a si te kei cu ka hmuh tawn ko cu. Cucu amah kha ka hei thangṭhat duhnak zong kha a si lem lo, ka hei thangchiat duhnak zong kha a si lem lo i thil ka hmuh ning Lairam ah 30 le kum nga hrawnghrang Bawipa in kan ṭuan i tuan bia hlun tuan bia thar vialte kan hmuh ning tikah hi thil vialte hi a um i cu anih cu ralṭha takin a hmaan lomi cu a hmaan lo tiah chim ngam tikah khan kha bantuk a kalmi hna nih thlarau pom lo an timi hi a si tawn bia si ti kha kei cu ka hmuhmi si. Pakhat te u thawng chimmi cung zong cun si cun voikhat cu mi an chim chinmi khi an vun ka chim i Siawi Cung Tum cu thlarau tlau pakhat zong a tlaih bal ṭung lo tiah an ka ti. Ka ṭhokhan taktak si. Kei tu tiang hi thlarau tlau ka tlai bal lo. E, cutluk cun thlarau tlau ai bo, thlarau ai bochan mi ka si. Keimah nih zeitik hmanh ah thlarau tlau ka tlai bal lo. Thlarau tlau a tlaitu cu amah a si. Atu tiang thlarau tlau tlai in ai hmu lomi ka si. I na sermon nakin Pathian bia ka fiang i khamhnak ka co a timi cu an va um len nain maka kha keimah nih ka tlaih tiah zeitik hmanh ah ka ti bal lo. Cu tluk cun Thiang Thlarau hi ai bochanmi ka si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Atu ah hin ka lungput ah keimah nih thlarau tlau ka tlai te zeitik hmanh ah ka ti bal lo. Kei cu mithi ka si. Thlarau tlau a tlaitu hi amah thlarau a si tiah a fiang bakmi ka si. Rian ṭha kan ṭuanmi minung nih rian ṭha ṭuan tiah an kan ti sual zong si le kanmah kan si lo. Ka chung i ummi Khrih thlarau si ti a chim zong a chim i a pom bakmi ka si ti kha tawite vun chim ka duh. A donghnak bik i chim ka duhmi cu ni nih Pathian bia kan chimmi hi a ra laimi kum zeimawzat ahcun an duh zong duh lo zongah an run tlaih te hnga dingmi si. Hi pin hin biatak dang a um ti lo ti kha chim ka duh i nan duh zong duh lo zongah ka chimmi hi nan run ngai lengmang lai i makha nan run i hrawm lo ahcun biatak dang um ti lo kan i khat te ko lai nan run zulh hrim te lai ti kha chim ka duhmi si. Cun Bible ca hi theih ning i level lo tuk ahcun Bible zong hi discussion hi a har tuk. Hi Bible nan rak theih pah ve lo ahcun a chekha nih Bible nan rak theih pah ve lo ahcun makha a thei pah bak ve lomi he Bible i suai nuai hna hi i ton ding ah khan a har ngaingai ti kha vun chim ka duh cucu Bible a thei tuk tiah ai ti nan ka ti zong lai ti zong kha ka phang pah nain a lai lei sin ah khan cun tlawmpal te murmur deuh khan ka can tikah khan Bible a thei pahmi le a thei lo pumpuluk mi i suai nuai cu zeitik hmanh ah i ton khen khawh a har i hmailei ah cun kan i tong chin lengmang lai Bible nan rel deuh lengmang lai kan i tong chin lengmang lai ti kha a donghnak ah fun ka duhmi si cun keimah kong i doubt nan ngeihmi hna cu cun pumpak zong khan khati ti hal kha a ka vun huam tuk ka tui hngai ngai ti kha vun chim ka duhmi si. Kai lawm kai lawm. Cun a donghnak taktak pakhat a donghnak tak pakhat ah khan zapi ca atu salong siseh Facebook siseh a rak zohmi kan dihlak caah zumtu pumpak ca hin tah Pathian bia fiannak ca hin mi nih an chimmi kan ngaih tik i fiannak ca zongah siseh kan rel tik zongah siseh thlarau hi zeitluk in dah biapit? Aze evangelist pa nih thawngtha chimnak zongah Bible na relnak zongah thlarau a ngei ta lomi nih zeitik hmanh ah Pathian bia fian khawh fian khawh phung si lo. I Bible ca kan leh lai ah hin an kan cawnpiakmi pakhat ka tabo cia tukmi cu Bible calettu hi mi piangthar a si hau tiah hmasabik ah Bible calettu i qualification a sinak a dirhmun pakhat cu piangthar a si lawnglawng ah Mirang ca zeitluk i a thiam zongah Hebrew le Greek kha anmah le Hebrew Greek tluk i a thiam zongah holh Bible lettu dingah khan a ṭan rih lo. A pianthar bak lawnglawng ah Bible lettu dingah hin ai tlak tiah an rak kan cawnpiak i ka lung a tling tak. Cucaah cun Bible na rel tik zongah hin Thlarau nih an ṭanpi lo, thlarau na ngeih lo a si si cun Bible fian hi cu a har ngaingai. Lung ah na fiang kho hrimhrim lai lo. Nangmah tein Pathian bia cu fian phung hrimhrim a si lo ti kha. Cun nangmah nak i a piak nangmah nak i piangtharmi Bible na theimi nih an hrilhfiah tik zongah hin thlarau nih an bawmh lo ahcun fian khawh si lo ti hi a bia kan fian khawh nakhnga ding ca i a biapi bikmi cu Thlarau Thianghlim a si. Cucaah cun pei John nih nan chungah nannih cu thlarau nan ngeih cang caah cu thlarau nan ngeihnak nih cun a bian fianter hna lai i cawnpiaktu dang hmanh nan hau lo a timi a chim duhmi cu cawnpiaktu ṭha bik a bia kan fiantertu cu thlarau a si ti kha chim ka duhmi a si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Cu vial cu tuzaan kan caan hmannak siseh law, lam nai lam hla in rak kan zohmi zumtu mithiang hna nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Hika i biahaltu, bialettu kan siate cung zongah kan lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim ṭhan ka duhmi si. Hmai a ra laimi cawn nili zan ah talk show voikhat kan tuah ṭhan rih lai i cu talk show ah kan ceih hnga dingmi cu atu i kan ceihmi thlarau laksawng pawl hi a dihmi um cang maw asilole a zapi man um rih ti bantuk pawl kha kan ceih hna lai i cucu a biapi ngaingaimi a si. Nihin hi thlarau chan a si kan ti bantukin thlarau biapi tukmi si i kan pialpimi lak zong ah hin a tam bikmi lakah ai telmi si caah i tling tein ahohmanh hrelh lo tein ngai khawh le i tel khawh kan rak i zuam ṭhan hna lai ti zong kha kan in sawm hna. Thlarau rianṭuannak kong ṭhiamṭhiam ni zan ah kan peh hna lai i tuzan i kan ceih lomi tahchunhnak ah thlarau baptisma ti bantuk hi zeitik dah co si, cun aho nih dah a co ti bantuk zong kha siseh kan ceih chih lai. Thlarau baptisma cun thlarau laksawng a dongh le dongh lo kong zong siseh kha vialte kha cipciar deuh tein nili zan ah kan ceih hna lai caah thlacamnak he rak hngak cio hna u si ti kha tuzan ah vun sawm ṭhan kan duhmi hna si. Nan dihlak kan Pathian nih thar in cawnnak in pe chinchin ko hna seh. Asiahcun kan caan kan vun donghter hna lai, kan dihlak kan dir lai i hla kan sa ti lai lo. Reverend Dr. Thong Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Cungnung bik Pathian kan i lawm taktak. Tuzan caan ah Thiang Thlarau kong he aa pehtlaimi biachimnak le biaruahnak le biahalnak bialehnak kan ngeihmi vialte na sunparnak caah na hman lai caah na min thangṭha ko seh. Tuzan ah biangaitu, biachimtu, biahaltu, online in a rak zohtu vialte an cungah Baibal fiannak an ngeih i biatak an hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian kan Pa a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak hnangamnak cu atu na zungzal tiang nan cungah hmun camcin ko seh. Amen.